Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos of tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online por di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton y na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Menopause, un palabra ku anos hende muhé hopi bia nos no ke tende, pero. ta e realidat di bida. I esaki ta un produkto ku bo por usa, ku ami ta usa, e ta un produkto ku bo ta usa promé ku menopousa, durante i despues di menopousa i ami e ta yuda mi ku e mood swings. E efektonan di menopousa ta konosí, bo sa ku e por ta hopi fastioso, e por afektá bo den bo bida personal, den bo bida profeshonal i esaki ta un produkto natural ku ta yuda relahá, ta yuda minimalisá e efektonan, e side effectsnan di di menopousa. Dus ami ta us'el, e ta yuda mi hopi bon, e ta yuda mi relahá, no stress, dus mi ta rekomend'é di bèrdat. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santo, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas. Mas, pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email. Bon dia, bon dia. Gani loro Wendy su breakfast awo. Di shete pa djesu. New egg, BLT croissant ku KU. Traha ku webo fresco pa bo keda cool. Ku bacon, tomate, lechuga riba un bun. Dale combo egg, BLT croissant si bo ta on. Wendy's breakfast ku webo di bera. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. felis merdia, un felis djaranson y tur cos bon pa bosnan awe. Awe nos ta ya caba cla pa cuminsa cu e noticiero. Nos ta gradici Dios pa un otro dia. Laga nos pidi Dios forsa pa resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho si bo a come caba. Y awe djaranson, Red Fish ta habri caba. Pasa saboria un bon cuminda aya na Red Fish. Un bon pisca, un mochi di jampou, un, un, un pisca completo, un, un pisca cora di plato tambe bo ta hasa aya na Red Fish. Nan tin nan calco crioyo, nan tin nan cabaron den garlic sauce. Tur esaki dushi prepara na Red Fish, 280 66 66. Pasa un rato, riba sasaki nan ta warda bo. Aroneis ta keda den Lifen, tambe ta habrí. Kumindanan ta kuminsá na diesun sinkuenta, diesdos sinkuenta. Bo ta haya bo kuminda ku bo aros, e batata fresku asá i e kumindanan sabroso. Aroneis tine pa bo. Wendy's tambe ta ei pa bo. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá. Pasa na Wendy's un rato. Wendy's ta warda ariba bo. Abo sa, sabroso. Nos ta ei pa bo. Drive thru i restaurant. Kowloon Restaurant ta habri awe, kòrda bon, nan ta habri ku nan kumindanan manera e fried rice, hopi dushi mes, e ta bin mix fried rice, pero bo por kambi'é tambe, kis otro kos. Tambe na Kowloon Restaurant bo por haya e e nasi goreng special, ta un kos hopi gustá tambe, ta un dje mihónan ku tin. I bo ta haya e bin di 30 ku ta esun mas bendí, un mix di karni den un garlic sauce masha adoshi mee pikante. Bo ke pidié sin pika tambe por, pero ami ta pidié ku pika, e koi ta tremendo tremendo. Mi ke bo purb'é. Si bo ke a pecho so, den e mesun style, e ta dos sero tres. Anto steak a la parilla tambe nan tin, kalkó a la parilla, Kowloon ta warda bo. Yama hasi bo pedido awo, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta habri awo. Nan tin special, no? Nan tin special. Anto mi kier a bisa bo ku nan tin nan special e momentonan aki. Anto bo ta haya bo sopi i bo ta kis entre dos kuminda ku nan tin pa bo na The Grand Fish. Bai bishita nan un rato, nan ta warda ariba bo na es momentonan aki pa bo saboria bo kuminda. Dos ochenta diesinku diesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Akinan bo ta haya sop Ku ta bini diferente tipo di pan horná den Subway, bo ta haya salada i bo ta haya wrap. Pasa Subway awor aki na un dje Subwaynan rònt di nos isla. Café Marilí, kumindanan krioyo, kumindanan rubiano, 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí pa kuminda krioyo. Marina Pirata ta habri seis ora wei tardi. Bai kome bo kuminda sabroso, un bon filet di piská ku poko kalkó riba dje den un oyster sauce, esei ta mi plato preferí. Bo ta haya e five star soup, un sòpi di seafood tremendo. E pan di garlic e siboya ruman, uh uh, e koi ta bo mesa. Tremendo tambe. Y corda tambe ariba Aruba su loteria cu ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Awe djaranson tin mas cu mei miyon na premio so di Loto cinco. Mas cu mei miyon. Loto di dia a yega shen mil eldo. Tambe ta halto cu dos florin bo por gané. Corda cu djabierna bo por gana doshenti 60 mil eldo, e Mini Mega Plus ta 360 mil florin ku tambe ta un bon premio. I si abo ta kla pa gana di biaha ku Instacash, awel pasa na bo rebendedor preferí, pa asina bo tambe tin chèns di gana plaka di biaha ku Instacash. I kòrda kumpra bo Multi X ariba e wega di katochi, ariba e wega di di Lucky Tree, anto bo ta multipliká bo premionan te ku sinku biaha ora bo gana. Marichi Printing. Ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Wak, abo ta yegi nan. Bo ta bisa nan bo mester shen, doshen, treshen shirt, anto di tal size, nan tin tur size, e kantidat ku bo ke i e kolor ku bo kier. Esei ta Marichi Printing. Anto nos ta print loke bo kier tambe riba dje i nos tin e number di telefon 586 8989. Esei ta nos number di telefon. Pasa na Marichi Printing, nos ta hasi trabou di embroidery tambe. Eden Garden Coffee House, e ta keda na Piedra Plat. Sí, e ta keda na Piedra Plat. Mi ta invitá bo pasa na Eden Garden Coffee House ta Piedra Plat pa asina abo saboriá un sabroso desayuno. Shete ora i mei kaba di mainta nan ta habri i bo kòfi Amor Perfecto tambe ta warda bo. Meskos mi kier a bisa bo ku awor merdia nan tin un bon lunch pa bo, un dushi almuerso i durante dia bo por pasa un rato bebe un kòfi, topa ku hende, bo por tene un reunion privá den un sekshon ku nan tin private i nan ta yuda bo tambe sirbi bo den e mesun lokalidat aki. Esei ta Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center. Abo ke hasi ehersisio? Awèl pasa na Hardcore Fitness Center. Pasobra nan tin asta guia den e lugá aki pa abo. Sha Wilson Moore ta keda na Tankiflip, nan ta habrí, nan tin number di telefon 737 3939. Esei ta e number di telefon situá na Tankiflip i nan ta kla pa sirbi bo ku e servisio di tint glas di outo. Nos ta ranka tint bieu, pone tint nobo. Nos ta tint glas di ofisina. Nos ta bisti seat covernan ku nos ta bende riba bo siento di bo outo pa spar i kuida e siento di bo outo. Tambe na Sha Wheels and More si bo ta deseá. E adultonan mayor ta haya extra descuento. Pasa cerca nos un rato, nos ta warda riba bo. Bingo Aruba, tur djadomingo tin bingo. Asina ta, Bingo Aruba ta cla pa abo tambe gana placa, dies wega y dies ganador garantisa cu Bingo Aruba. Esey ta Bingo Aruba. Cumpra bo ticket pasobra nan ta celebrando tres aña y ta hopi placa tin tur djadomingo di cinco djatardi caba nan ta hunga wegi bingo y y hopi hende ta uni haci topa otro pa asina nan hunga e wegi bingo aki. Cerbes Balashi tapa cora ta nos cerbes nacional esey ta cerbes Balashi tapa cora y tambe corda riba e chel tapa blauw dal bo cerbes dal bo chel dal bo Balashi y corda tambe riba Pringles e potato chips cu tur hende ta gusta e snack perfecto pa tur momento ta Pringles e potato chips tambe bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo unda cu bo yega den supermercado cualke negoshi bo ta haya bateria Duracell. Giannis Nutrition Center ta caminda bo por cumpra bo suplementonan. Si, bo vitamina, bo proteina, bo suplemento pa controla bo hormonanan. Tur esey ta parti di e servicio cu Giannis Nutrition Center ta duna e pueblo di Aruba. Na Blauwe Steeg bo por pasa pasobra e tin eventonan ya cu bo por pasa y dal bo biña, e scucha un poco di jazz session of tambe E djaranson tin music bingo. Tur esei bo ta haya aya na Blauwe Steeg. Pasa serka nan, nan ta warda bo un dushi lugá pa bishitá. Tambe Sizzle ta keda na Gloria. Sizzle ta keda na Gloria. Diesdos or nan ta habri i nan tin bo kuminda ta warda riba bo. Awor aki kaba, yega na Sizzle, bin saboriá un keshi yená, funcha saku keshi, chicken wings, burger, salada, Caribbean pasta, shrimp pasta, grilled skirt steak tambe. Na Gloria. Lucho Towing ta tackle bo auto, yama nan 593 41 25, nan ta por yuda bo cu truck pa mudamento y servicio di forklifter. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Anto nan ta haci bo testen di sanger pa colesterol, Triglicerides, test di suku, testen antigeno prostátiko, tur esei nos ta hasi pa bo na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal di Seaport Casino ta e kasino mas bishitá dor di lokalnan i tambe turistanan. Esei ta Wind Creek Crystal di Seaport Casino. De Alde Molen ta kaminda ku den siman bo por selebrá i gosa den un ambiente, tin bon kushina, hopi ambiente meimei di turistanan, ku dushi músika te ku tres or di mardugá, den wikènt te ku sinkor seis or. Food Fair di Bergenstock. ta keda ariba L.G. Smith Boulevard, schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo ta haya bo slofnan bunita, bo ta haya Finn Comfort, bo ta haya Caprice, sapatonan pa damas, bo ta haya tambe e clasiconan di Birkenstock, tur esaki na Footfit y Birkenstock. Anto e atencion di e cliente ta conta tambe hopi importante pa midi bo pia y na bo E koe bisti den e korekto pa bo no molestia bo pia. Esei ta na Footfit i Birkenstock. Backstage Salon ta hasi manicure i pedicure. Esei ta na Backstage Salon. La Moderna pa kus di pueblo. Abo i bo famia ke bisti bon ante ora ei bo ta bai na La Moderna e pakus di pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna. Pasa bishita nan un rato, bo ta bende, bo ta haya paña pa kualke okashon na La Moderna. Bai bishita nan un rato na La Moderna. Paña pa mucha, paña pa hende grandi, paña pa hende hòmber i hende muhé. Naturalmente, e sapatonan Florsheim, e kètsnan Reebok, bin na La Moderna, nan ta warda riba bo. Do It Center ta keda na Sabaneta, na Kamakuri y Super Do It Center na Shaba cu tin un supermercado tambe aden grandi cu tur cos cu bo mester pa bo cas. Un lugar hopi bishita, un parking lot hopi grandi y tambe pa loke ta tur tres Do It Center ta bende tur loke bo mester pa bo instalacion di coriente. Bo ta bay haci un bijbouw, bo mester pone extra box, extra kabel, extra breaker, etc. Aya na Do It Center nos ta bende bo nan. Luz tambe ku bo mester. Stop contact, switch, tur esei bo ta haya na Do It Center yega seka nos libremente. Un bintisinko ta e number pa adultonan mayor. Un, dos, sinku. Si abo ta un adulto mayor, bo ta bo so na bo kas, bo ke kombersá ku hende, bo ta lanta bo telefon òf bo ta kohe bo selular, bo ta yama un bintisinko. I tambe ker a bisa bo ku Bo ke sa unda tin aktividat pa nos grandinan? I nan tambe nan ta bisa bo mesora unda tin aktividat pa nos grandinan. Wington Home Center Wington Home Center ta un lugá ku ta keda den Rudolf Arendstraat. Akinan bo ta bin bo ta haya tur kos pa bo restaurant i pa bo kas kompleto. Pa bo restaurant bo ta haya bo kèlkinan pa bo traha bo mixed drinks, pa bo Cocktail, pa bo biña, pa bo champaña, pa bo mimosa, pa bo refresco, pa bo bo glas di awa, pa bo restaurant of bar. Tambe, na Wintun, bo por haya tambe si bo ta desea e e e tayo pa come na cas, pa bo come den restaurant, pa bo sirbi bo clientenan. Bo ta haya tur loke ta e panchi, wei, etcetera, pa bo cushina. Ke men tur cos cu ta fet den bo cushina na cas, Bo ta haye tambe pa pa bo kushina den bo restaurant, nan tine pa bo. Winton Home Center ta bende tambe muebles. Nan por arma full un kushina pa bo kas. Nan por traha full un bar di quartz stone, granit of marmer. Bo por kumpra set di sala, set di komedó. Esaki nan ta kashinan spesial pa bo kushina. I tambe nos por arma e kushina nèchi nèchi pa bo. Pasa un rato na Wing Tun, Wing Tun t'ei pa bo i tin hopi kos mas eiden ku abo lo keda kontentu na momento ku bo yega. Cool Squad ta keda na San Nicolas, Cool Squad ta keda na San Nicolas i ta bende bo airco. Sí, bo mester un airco, bo no mester binti e playa awor pa kumpra airco. Na San Nicolas bo ta haya Cool Squad. Anto nan ta bende airco y nan ta bin deliver e airco pa bo tambe caminda cu bo ta pariba di brug no ta problema. Anto bo ta paga ora nos entrega e airco, bo ta swipe of bo ta paga cash. Esey ta e servicio di Cool Squad cu ta keda na San Nicolas. Candle oil, e miho azeta, boter cora, tapa preto. Si, pa transmission, gear oil, motornan two stroke, motornan diesel, tur esaki bo ta haya den tur supermercado. E azeta, boter kòrá, tapa preto, e mihó candle oil. Clean Wheels ta kaminda ku bo por laga laba bo outo lag'é limpi limpi ruman. Esei ta Clean Wheels. Clean Wheels ta keda riba Eddie Smith Boulevard tegenover di Citgo Boulevard. Si bo bo outo ta hopi sushi paden, e ta manera un semi dump, bo ta hib'é pa nan. Nan ta saka e stulnan. Los e tapijt laga bai limpi limpi laga e auto meskos nobo paden. Pafó tambe nan ta polshe laga e nechi. I pronto nan ta bin ku un servisio pa laga bo auto, bo ta sinta den bo auto, bo ta pasa den menos ku diesinku minüt bo auto ta nobo nobo limpi limpi. Esei ta Clean Wheels ku pronto lo bin un servisio aki tambe. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba ku weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku premionan bon pagá. Kaminda bo ta mira e logo di Bekwil, drenta den kumpra bo numbernan. Ecotec ta e kampion den duna servisio di piki sushi. Sí, nan tin bakinan grandi pa bo hasi limpiesa rònt di kas, pa bo benta material di konstrukshon si bo ta hasiendo trabou di konstrukshon. Tambe pa bo barinan pa kas tambe nos tin e servisio aki, bakinan Doméstiko, Ecotec ta kampion den duna servisio di limpiesa. Taco Bell, awe ta djaranson, nos ta warda bo na Taco Bell awe pa bo saboriá e chalupa, e Fiesta Fry Supreme, e soft taco, e hard taco, e quesadilla, e burrito, tur esei bo ta haya na Taco Bell, Taco Bell ta warda riba bo. All to car ta keda na Ponton 71 riba LG Smith Boulevard. Awor aki nan tin e autonan Hozon. Nan tin e e e e autonan ku ta bai awoki ku deskuentonan di 10,000 i 6,000 florin di deskuento. Bai buska bo auto 100% eléktriko. Bo ta haya van. Bo ta haya pa karga, van pa pasahero, bo ta haya e hozonnan, autonan SUV, grandi i chikito, i autonan di gasolin tambe si bo kier. I ta hopi dje autonan aki nan ta bendiendo. Kampion Self Service ta keda na Dòkter Henriquezstraat. Nan ta warda riba bo pa asina abo kumpra bo piská. Nan tin pa bo pargo awe, pargo na mochi, piská kòrá na mochi. Nan tin na Kampion tambe si bo ta deseá. Nan por, nan tin pa bo dorao mahi mahi. Pa tambe na Kampion bo ta haya e e na Kampion bo ta haya e brazí na mochi. Bo ta haya tambe kòrá di plato, checheibi tambe den saku yen. Tur esei na Kampion pasa bishitá nan un rato. Siboyo pika temperá, banana pa bo hasa, pan dushi ku drigidèk, pastechi, krokèt mainta tren pan ku bo desayuno, hamburger, hamanek, juice, malta i refresko. Laga nos ranka sali ku e informashonnan ku nos tin pa e komunidat di Aruba kaminda ku den parlamento. Marco! Wak e teksto pa mi, so mi ta korda e teksto. Manera ta konosí den parlamento tabata tin tambe e e e apertura ayera. Nos a hasi algun entrevista ku diferente parlamentario ayera pa asina nos haya nan reakshon. Ablief? Pa nos tin diferente frakshon ku a hiba palabra ayera durante ku a a papia over entre otro riba e diskurso di gobernador. Un diskurso traha pa gobièrnu i gobernador e ta komo si fuera ta gobernador a trah'é pero ta gobièrnu ta mand'é, gobernador ta present'é. I akinan bo ta tene diferente e kosnan ku ta bin dilanti hopi di haber ku gobernashon i desaroyonan ku tin di haber ku nos isla. I nos a logra entrevistá vários di e parlamentarionan ku tabata tei i segun mi nos a logra tur si mi no ta herá. Pero laga nos kuminsá promé ku esun di partido mep ku tabata tei i ku a hiba palabra i a duna nos un entrevista relashoná ku e e aña parlamentario. Na momentonan aki nos ta preparando pa asina nos trece pa abo scucha kico mep ta pensa en cuanto e discurso y e aña parlamentario cu ta tin su apertura ayera. Ta kere un palabra clave den e discurso di señor Gobernador tabata union. Y ta netamente locual cu nos tin mester di e aña parlamentario binti 23, binti 24, zowel pa parlamentonan den oposicion of coalicion, nos ta bin ta debatiendo esaki. Awor aki Aruba ta pará dilanti raft, un lei di konsenso di Reino, unda ku nos komo Parlamento tin ku bai komo bloke representá Aruba, pero mas bien tambe purba na buska un mihó deal pa ku Aruba. Ta asina ku koho ku a bira onderlinge regeling ku ta mesun tipo di lei di konsenso manera ku ta e raft awor aki Parlamento a hasi ku el a wòrdu baha for di mesa. Parlamento a manda un verslag, Hulanda no por a kontestá i nan a disidí e ora di retrieve, baha kofo di riba mesa i e ora ei trese un onderlinge regeling. Nos ta kere ku si nos para den un bloke komo pais, nos laga nos koló partidista un banda, enfoká komo ku e bandera di Aruba i bai dilanti negoshá, nos ta kere ku nos por logra un mihó deal ku lokual ku tin riba mesa. Nos ta boga pa en bes di interes halto, un interes mas atraktivo. Hulanda ta haya esaki na kasi un of kasi na sero por siento. Dus pa bai te na ocho, it makes no sense. Nos ta kere ku Statuut artikel 36 ta bisa sta elkander bei. Den esaki tambe nos ta buska pa Hulanda sta nos bei pasobra Aruba semper a mustra di kuminsamentu di status aparte pa awo. Nunka ta default riba su pagonan ke ta hasi fiansa i den esaki tampoko nos ta pensa pa default. Entonces nos ke kumpli ku tur esaki pero sigur nos ta bai pa negoshá pa un mihó interes, mihó kondishonnan, mihó normanan den esaki, sigur sigur. Sigur sigur Sir Hendrik Tevreden ku tabata lider di frakshon di mep el a baha na pone Shailili, Shailini awor el a bin bek. Ke ben papiando di flip flop ainda nos no sa e bèrdat dikon Shailini a baha komo lider di frakshon pa Hendrik Tevreden. Einan tin un ko. Kaya ta papia hopi ko. Kaya ta papia ku nan ta bai kambia un minister di mep. Ta bai bin un stoelendans. Mi no sa. Atrobe Kaya ta papia. Ke men nos lo sigui di serka ki ta pasando, pero esaki tabata señor Hendrik Tevreden su opinion riba e asuntu di Raft, Hulanda, negosashon. Mi ta haña señor Tevreden ku tur respet pa bo. Bo ta papiando di negosashon? Bo ta sigur? Bo a skucha ki bo a kai papia? Bo ta bai negoshá òf nos Aruba tin ku negoshá ku Hulanda pa un mihó deal? Amigo, unda bo ta ta ora ku minister president a firma e deal ku Hulanda? Tres bia. No un, tres bia el a firm'é. Awor bo ke bai renegoshá un deal firmá? Mi ke men, di bia mi ta, boso ta papia ku pa konsumo lokal. I boso ta papia ku tin ora mi ta sinti djis pa papia. Pero kòrda bon, ora bo papia algu, e ta bai pasa den enfoke. Bo ta bai tin Peter ku Spita bai hasi bo pregunta. Kon abo ta bai CMB mañan? Bo ta fia mei miyon pa bo traha bo kas? Despues dos aña bo ta bai banko bisa, ey nos ke bai renegoshá, mi ta kambia deal akinan. Asina bo, asina bo, segun bo, asina mundo ta traha, asina mundo ta drai? No, ruman. Una bes bo pone bo firma, esei ta bira un akuerdo. Ta p'esei bo ta firma, ku bo ta, ku bo ta konfirmá un akuerdo. Anto eri bo tin ku bai para pa bo akuerdo. Bo no por kambia un akuerdo. Bo sinta, mi ke mensiona tevreden, bo no ta mira e problema ku tin oki post, ku sepa, ku post, ku nan a bai korte pa su post, lesa gobièrnu, halverwege ke kambia un cao firmá ku sepa. pa no paga trahadornan lokual ku ta korespondé na nan òf ta e benefisionan òf oumentonan primintí. Bo ta mira ku ta te korte nan mester bai pa un hues toets e kambiamentu di akuerdo. Mi ke mester djis pa bo komprondé, señor Tevreden, ku mundu no ta draai asina ei. Bo por bin cheka mi, firma un akuerdo ku mi, yega na un deal, anto mañan unilateralmente abo ta disidí mi ta kambi'é. No, señor Tevreden, ke men no papia koni mes, pasobra ta koe kens bo ta papia. Bo ta papia un kos sin base, sin kontenido. Bo ta papia un kos gewoon politiek. Esei ta gewoon un kos pa politiek, pa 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 hende di mep bisa, ah, e hopi bon, tremendo. No! Pero, pero bo sa masha bon ku loke bo ta bisa no ta kuadra ku bèrdat. Nos tin ku bai Hulanda papia ku nan, mira, bisa Hulanda tin mas kaminda pa kana pa yega Roma, mi ta di akuerdo ku bo. Ku kisas nos tin ku hasi un un kos mas suave, nos por papia ku nan. Por ta bo tin hasta rason nos por bai papia ku nan, pero nos no por kambia deal ruman. Sigur nos no por kambi'é. E imágennan aki, señor Tevreden, ta pa refreská bo memoria pa e siguiente biaha bo duna un entrevista ku bo bai bisa ku nos mester bai Hulanda kambia deal, pa bo kòrda e imágennan aki kon nos amigo Konopi a firma den nòmber di gobièrnu di Hulanda. Mira ken ta mirando patras ei, anto despues mira ken ta bin firma den bo nòmber, señor Tevreden. Ora ku el a firma, el a firma den bo nòmber tambe. Pasobra e señor aki ta representá nos tur, asta ami, abo i e. E ta representá pais Aruba, el a firma ku su man links, anto that's it. Momento ku el a firma, esei ta sagrado, kla, punt. Djeinan ta kumplimentu tin awor. Awor ku Aruba tin ku kumpli, awor nos ke bisa Hulanda, no, nos no ta di akuerdo ku e deal, nos ke kambi'é. Segun mi no es un tiki lat, pero bo mes sa ruman, ta lag'é un rato na bo pa bo entrevista of manera bo ta mir'é, ma nos a skucha bo, nos a pasa bo tambe, pero seno ke men ku nos ta di akuerdo ku e kontenido ku bo a trese, pasobra segun mi no es un tiki lat. Pero señor Tevreden mi ke bisa un par di mas, un par di kos mas, por ta bo no a sigui di serka, pero dia trinta di augustus, ke men dos siman pasá, CAFT ta manda un karta pa Minister van Financiën i Kultura, Financiën en Cultuur, Anto e tema di e karta aki, señor Tevreden, ta sigur ku bo a hañ'é, pero mi no sa si bo a les'é. Dor ku bo, mi no ta sigur ku bo a les'é, mi ta bai les'é pa bo. E tema di e karta ta bisa reakshon, dus reactie op de eerste uitvoeringsrapportage 2023. Ke men, un kos bon ku Hulanda hasi awor, ku kada kuartal Aruba tin ku presentá sifra, kon ta bayendo, ken nos a kobra i ken nos debe. Kada kuartal konstant. Esei ta bon. So ora bo por midi, bo no ta bai haña sorpresa fin di aña. Bo ta komo segun aña ta bai, bo ta mira si nos ta bai bon, nos ta bai malu, nos ta bai mihó, nos ta bai pió. Pero bo sa, e ta bisa, e karta kuminsá asina aki, señor Tevreden. Mi ta lesa e pa bo, mi ta hasi bo un fabor. De uitvoeringsrapportages van Aruba dienen zes weken, zes weken, na afloop van elk kwartaal aan het College Aruba Financieel Toezicht, CAFT, te worden versterkt. Verstrekt. Skucha bon aki. De eerste uitvoeringsrapportage, nos ta bai yama e uur, uitvoeringsrapportage, pa aña binti binti tres, mester tabata entregá dia diestres di mei binti binti tres. Esei ta seis siman, seis siman despues di e promé kuartal. Diestres di mei e mester a dine in. Pero el a dine in, minister Dusi Dusi a dine in dia kuater di ougùstùs binti binti tres. Ke men juni, juli, augustus, tres luna despues. Bo ta volg? De afgelopen tijd worden uitvoeringsrapportages bij herhaling te laat aangeleverd. Esaki ta bo trabou, Sir Tevreden. Abo mester bisa minister van Financiën, Señora, you had one job to do, bo no ta hasiende. Bo tin ku kumpli ku Hulanda pasobra bo spreek af. Seis siman despues di kada kwartal bo ta presentá bo uitvoeringsrapportage. Bo ta bin tres luna despues, bo ta lat. Anto esei ta trabou di un parlamentario, kontrolá, supervisá gobièrnu, no kanga saya di gobièrnu. Esei bo por lag'é na Monche, bo por lag'é na e medionan di komunikashon ku ta dependé di gobièrnu, ku t'ei pa bati man pa nan elogiá nan. Abo komo parlamentario mester korigí, supervisá gobièrnu. Bisa, ey, bo ta lat. Bo ta lat, señora. Bo por hasi trabou, awo nos tin ku pone un otro minister van Financiën. Esei ta bo trabou. Oké, mi ta bai na bo un otro koma. Op basis van de eerste uur, dus uitvoeringsrapportage, is de verwachting dat er substantiële meevallers zullen ontstaan, zoals bij het land als bij de overige entiteiten van de collectieve sector. Deze meevallers zijn met name het gevolg van hogere belasting en premiebaten. De lasten daarentegen stijgen op basis van de eerste uur in 2023 ook aanzienlijk ten opzichte van 2022. Bo ta volg ruman? E ta bisa ku entradanan di gobièrnu a subi pasobra tin hopi meevaller. Bo sa hisa belasting, bo sa kobra baby on the grens, bo sa kobra hende pa loko. Kompanianan di utilidat ta bayendo bon pasobra nan tin nan prijsnan inflá, web, Elmar, etcetera. Anto kos ta bai bon, pero kiko ta bisa bo? Bo gastunan tambe ba subi nan. Ke men euro inda resta plaka pa paga debe. Het economische herstel op Aruba is enorm. Pabien, nos tur ta contento cu esey. Dit biedt Aruba de kans om overschotten zoveel mogelijk in te zetten voor de verlaging van de schuld en voor noodzakelijke investeringen. Er is hierbij onverminderd van belang om ook in te zetten op een structurele beheersing van de lasten. Alleen op deze manier kan Aruba toewerken naar duurzaam houdbare overheidsfinanciën. Karo CFT ta dunando bo les ki ruman. Dunando bo les ki pa hasi. Pero bo sta tende. E ta bisa de eerste uur laat een financieringssaldo van 30 miljoen gulden zien voor de collectieve sector. De eerste ontwerpbegrotingswijziging 2023 gaat uit van een overschot van 63 miljoen. Daarmee is in de eerste kwartaal al bijna de helft van het geheel 2023 begrote overschot in 2023 gerealiseerd. Vergeleken met de eerste kwartaal van 2022 laat het financieringssaldo van de collectieve sector een stijging zien van 70 miljoen. Nos ta bayendo bon rumannan, kon aki ta konan positivo, pero Hulanda, hulandesnan, ta konosí pa morde supla. Nan ta ai bo promé, anto su tras e palo ta bin. Ate ta bin ki. Het hogere financieringssaldo bij de collectieve sector wordt met name veroorzaakt door de Algemene Ziekte Ziektekostenverzekering, AZV, Sociale Verzekeringsbank, SVB, en Aruba Tourism Authority, ATA, die betere resultaten verwachten in 2023 dan initieel begroot. Ke men AZV ku SVB ta haña plaka tur luna ora ku hende paga nan bo kobra, bo ta paga bo lastnan na AZV ku SVB, tin mas hende na trabou. Ekonomia ta bayendo mihó, mas hende ta trahando, esei ta tradusí ku SVB ku AZV ta haña mas entrada. Ata ta haña plaka di kada turista ku ta paga anochi na hotèl, mas turista bin Aruba, mas plaka ata ta haña. Aruba realiseerde in het eerste kwartaal 2023, scucha bon, 53 miljoen meer belastingbaten dan in het eerste kwartaal van 2022. Nos a cobra 53 miljoen mas e prome kwartaal di aña aki compara cu aña pasa. Dit wordt met name veroorzaakt door hogere opbrengsten bij de loonbelasting, dividendenbelasting, invoerrechten, belasting op bedrijfsomzetten, BBO, en toeristenheffing. De overige baten laten ook een stijging zien ten opzichte van 2022. Ten opzichte van het begroting 2023 loopt de realisatie van de overige baten achter. Dit komt omdat de dividendenuitkering van de ATA 30 miljoen, de Centrale Bank 10 miljoen, Utilities Aruba NV 10 miljoen, CETAR 3 miljoen en Aruba Airport Authority 3 miljoen nog niet zijn gerealiseerd. Deze worden later in het jaar verwacht. Het CAFT adviseert Aruba om met de overheidsdeelnemingen vaste termijnen af te spreken voor het uitkeren van dividenden, zodat hierop beter kan worden gestuurd. Ke men no por ta sinti ku osea e kompanianan di gobièrnu ta manda e dividendo di aña pasá ora nan kier. De realisatie van de lasten in het eerste kwartaal bedroeg 53,6 352 miljoen florin. Dit is 19 miljoen florin hoger dan in het eerste kwartaal van 2022. Deze lastenstijging wordt deels verklaard door hogere rentelasten in de volledige afbouw van de salaris salariskorting. Maar er zijn ook andere lastenstijgingen waarvan uit de uur niet blijkt of deze wel noodzakelijk zijn. Nu een groot deel van de begroting van Aruba opgaat naar rentelasten en de rente op de uitstaande schuld in 2023 is gestegen ten opzichte van 2022, is de noodzaak om actief te gaan sturen op de lasten onverminderd groot. Het CAFT benadrukt dat al lange tijd en ook onlangs nog bij het advies bij de begroting 2023. Ke men ta bisa kinan nos ta konsehá bosnan baha gastu pero bosnan ta tende. Bos ta keda hisa gastu, bos ta keda fia mas sèn, bos ta paga mas rente. Anto awor ku Hulanda ke baha e rente pa nos, awor tevreden ke tampoko, e ta rabiá. Ke men, loke mi ta purba spliká bo ta ku CFT ta manda bos un karta kaminda ku nan ta bisa ku e promé kuartal di e aña aki, Kos ta bayendo mihó. Aruba ta yendo mas entrada na turismo, na belasting, na azv, na SVB, pero ki gobierno ta hasi? El a koy su gasto, el a hasi. Anto esey ta e problema di kon e ora di Hulanda ta kai aden. Pasobra si bo ta hisa bo entrada y bo ta no baha bo gasto, at least bo mantene bo gasto, anto e ora bo tin meevaller no. Pero si bo ta haña shen florin o bo ta haña shen bintisinko, pero bo tin bo gasto na nobenta florin, bai bai subi na shen diesinko, ta dies florin bo a resta ruman. Bo no ta haña nada. Ke men e maneho finansiero, CFT ta kritikando nos fe 2014 bin ariba i ta parse ku nos no por. Nos tin nuebe aña ku CFT. Nos ta para na meun krusada. Ainda nos no ta pagando debe, ainda nos ta keda hisa gasto. Ke men Interes ta mata. Interes ta mata nos. Awor nos ke rabia ku Hulanda pasobra e hulandes ke bisa nos kon pa hasié. Awel hasié bon tono ruman. Si bo hasi ko bon Hulanda i nada bisa bo. Ta manera bo ta biba den kas di bo mama ku bo tata. Nan ta fastidioso, nan ta streng, nan ta bin ku regla. Si bo ke, bo tin ku sali no. Bai hür bo apartament, bai hür bo kas, òf bai banko, sera un hipotek, kumpra bo mes un kas. E ora di bo mama ku bo tata i nada di bisa bo. Nos grandinan ta bisa tanten bo ta biba bou mata, bo tin ku wanta aha di parha. Pero e ora di bo mester biba bou mata, bo por bai riba bo mes. Pero bo Manera ku mi skucha tevreden, nos ke keda pa Hulanda, pero nos ke disidí ku pa Hulanda kon nan tin ku deal ku nos. Pero nos ke fia nan plaka sí, i nos ke haña interes di nan tambe, pero nos ke pag'é segun nos kier. Awe nos hisa gastu, mañana nos ke sin paga, paga lat, nos ke ta mala paga. E ta traha asina, ruman. Boso ta biba den un mundu ku ta eksistí solamente na Orlando, Florida. E yama Disney World. Ei den semper Mickey ku Minnie ta kontentu i tur kos ta bon. Nan tin problema. Pero mundo no ta un Disney World. Mundo tin un realidad cu nos tur tin cu tene nos mes na dje. Y Aruba tambe. Pero esey ta pa nos bay bek riba e apertura di aña parlamentario nobo ayer. Nos a papia entre otro cu señor Hendrik Tevreden. Nos a papia cu mas, no? Nos a papia cu, nos a papia solamente cu mep. Nos a papia cu tur y tur a duna nos un idea di con e asunto aki tin cada en otro. Ta mira kinan tambe nos a papia cu señor Dangui Oduber. Señor Dangui Oduber ta e ministro encarga cu salud y turismo y si mi scucha y mi lesa y abo a scucha hunto cu mi segun mi a lesa pa bo e carta di CFT. CFT di Hulanda tin hopi aprecio y ta hali an na mas di un ocasion cu si tin un cos cu ta salbando Aruba ta nos turismo. Ke men, bo por ke ta gusta Dangui Oduber of no, pero turismo ta bai hende bon y te ta minister. Mi por gaba Rocochon paso turismo ta bai bon, mi por gaba Xiomara Maduro paso turismo ta bai bon, mi por gaba Glembert paso turismo ta bai bon. Ta Dangui ta minister turismo y e tin su hendenan den ata, na aeropuerto, na waf, tur su departamentonan cu ta resulta den turismo. Cu ta haciendo un tremendo trabao atrayendo otro aerolineanan bin Aruba, atrayendo mas turista, haciendo campañanan na Europa, British Airways, bay otro destinacionnan, bay otro paisnan di Latinoamerica pa nos nos Ahora bon, Aruba ta depende di Venezuela pa hopi aña como di dos miho mercado turistico di nos pais. Pa un par di aña nos no tin Venezuela, pero nos turismo a crece ke men magina bo cu nos a perde Venezuela cu ta grandi, pero nos a hisa Merca, hisa Colombia, hisa Canada di tal forma, hisa Europa, bin cu mercadonan nobo cu nos por a surpasa e gap cu Venezuela a bay laga pa nos door di ciere di di frontera y problemanan politico, economico eynan na Venezuela. Ke men señor Dangio di Berno sa puntr'e e tambe con e ta mira e apertura di aña parlamentario nobo y kico pueblo por spera. den e aña parlamentario nobo aki di su gobierno pero specificamente tambe di su ministerio cu e ta maneha. Si awe un discurso di gobernador cu bon contenido, cu un bon mensahe, ta un mensahe di crea un perspectiva positivo, un perspectiva di union pa tur esnan cu tabata den sala, ministernan y tambe miembronan di parlamento. E mensahe ta tabata cu na final di dia nos tur ta traha pa e progreso y bienestar di Aruba. Pa loke ta trata nos Ministerio di Turismo y Salud Publico nos ta enfocando manera Gobernador a tres dilanti awe hopi den e parti di embeyecimento, upgrading di producto Aruba, mantene producto Aruba competitivo pa nos por ofrece un producto di calidad na nos localnan pero sigur tambe na nos bishitantenan cu ta hopi importante. Tin un gran cantidad di proyecto cu a cuminsa caba cu ta den ehecucion, tin algun cu tin bay cuminsa ainda. Tur esaki pa mantene Aruba un producto di calidad pasobra Aruba ta nos ta diferencia nos mes cu nos otro competidornan pasobra bo wak e airfare, e prijsnan, e ADR, e RevPAR cu turistanan ta willing pa paga, esey tambe ta pone cu nos tin cu percura pa nos infrastructura ta den un bon estado, pa nos tin atraccionnan nobo, pa nos tin beachnan bunita, pa nos pais ta un pais atractivo, pa e demanda keda manera ke ta. Pa loke ta trata salud publico e enfasis ta pa keda haci inversionnan den mehoracion den calidad di cuido y servicio. Nos a caba di anuncia un bunita proyecto cu nos a bisa cu esaki sigur lo ta un game changer pa cuido medico caminda nos ke bay digitalisa henter e sector di cuido. Ora mi bisa digitalisa nos kier men cu en bes cu por ehempel awo e manera convencional un asegurado ta yama pa un afspraak na un dokter di cas, esaki ta bay via un un app. Nos kier a hasi uso di e plataforma di Aruba Health App, meskos ta resultado di testnan, verwijzing, buskamentu di remedi na apotekers, tin un track record di e asegurado pa e tin un dashboard, un overview kuantu biaha el a bishita dòkter di kas, spesialista, ki remedinan el a tuma, kua remedi, kua spesialistanan el a bai seka dje ke men esaki. Sigur ta un proyekto hopi inovativo, hasiendo uso di teknologia, hasiendo uso di e plataforma di Aruba Health App. Pa asina nos mehorá sigur e servisio ku nos ta brinda nos aseguradonan. E homber a haña un microfoon ki speed el a kore su campaña di biaha riba rano. Di biaha. El a conta tur su proyectonan bon ta yu di Nelo di ber por nada bro. Microfoon bo dilanti bo ke men abo ke gol sin keeper bo ta di biaha skop pa gol. Unico diferencia ta cu abo ta cuminsa un entrevista un caminda bo ta keda nan. Bo tata ta kumins'é. E ta kuminsá na e port di salida, e ta na e port ei atras, na e port di emergensia. Bo no tin un idea unda e kombersashon i entrevista ku Nel Oduber ta bai kaba. Bo sa unda ta kuminsá, bo no sa unda ta kaba. Bo ta bai van de hak na de tak. Pero en todo kaso tabata señor Dangui Oduber, Minister di Turismo, ku a kombersá ku nos i klaro, e sa ku ora e papia na bintikuater ora, miles di hende ta mir'é. Bo papia otro kaminda ta ku Dios. Ke mel a haña su chèns kinan pa e por tira su kampaña mesora, pasobra Speed, ami ta sinti ku tur hende riba un kampaña. Tur ta riba un kampaña, brother. Tur, tur. Tur, tur, tur par den gobernashon, tantu Raiz komo mep ta den kampaña. Ke men something is cooking. Cooking. Tin un kos ta kushiná, nos ta haña e holó, pero nos no ta mira na un detaye así. Ke men ta bai gañá bo. Pero tin un kos ta kushiná, tin un kos ta kushiná. Pero e ora e oposishon. Tambe tabata presente, nos a entrevista señora Mervin Wyatt Ras, e ta di partido avp, y e ta bisa nos cu e discurso, contrario na Dangui Oduber, Dangui ta bisa un tremendo discurso, pero señor Oduber, cu tur respet, claro cu ta tremendo discurso, ta bos nan me trahe, no, esey so falta pa bo sali bisa cu e discurso ta malo, ta boso me trahe. Anto yo di, pero avp ku sa tambe wega ku ta gobièrnu ta traha diskurso pa gobernador. Bon, Meskos ku nan na tambe ta hasié tambe. Sí, meskos ku na Hulanda ta gobièrnu ta traha diskurso pa rei lesa den Tweede Kamer ot siman ku Dios ke. Ke men e ta un tradishon hulandes. Pero avp ta haña ku e diskurso no ta reflehá kon gobièrnu lo yuda mas den área sosial. Mervin Wyatt-Ras, manera bo sa promé ku el a den na parlamento el a studia e esei, asuntunan sosial. E tin e asuntonan sosial ta hopi serka di su kurason, esei ta su kuki, men ta bisa ta su baby, e ta e ta dominá e materia ei mas ku otro i e ta haña ku i mi ke men mi ke kore kampaña pa Mervin pero mi por bisa bo si i ta un tema ku ami ku Speedy papia ki rato ku bosnan nos ta nota ku ora bon nos ta kaya hopi di politikonan ki ta sera nan kurpa den ofisina nan ta sali bai kaya. Anos ta sali papia ku e pueblo. Hende ta bin kinan papia ku nos. Hende ta yama na telefon. Anos ta skucha i ta p'esei mi ta kere hopi hende ta pendiente pasobra nos nos orea ta na kurason. di e pueblo. Nos ta skucha kon nan kurason ta bati. I kami bisa bosnan, tin hopi problema sosial den pais ki. El a bira mas. Semper ta tin i probablemente semper lo tin, pero ultimamente el a krese pa asuntonan, pa motibonan finansiero ekonómiko, pa motibonan di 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 salud mental ku no tin no tin man pa manehá i asuntonan ekonómiko manera mi a bisa bo hende a pèrdè trabou òf e plaka no ta yega. Anto e hendenan ta bai bek ta bai den un problema sosial. Dus den e kaso aki señor Mervin Wyatt-Ras ta sinti diskurso masha bunita, puro kampaña, puro promesa, pero e aspekto sosial e no e no ta refleha e no ta refleha e no ta resaltá den e diskurso. Laga nos skucha señora Mervin Wyatt. Diskurso di gobernador el a trese padilanti ku el a mustra ku e poder di kompra a disminuí pero tambe ku personanan tene mas difísil den nos komunidat i esei nos ta sintié tambe tur dia i ta bon ku el a trese padilanti. Sinembargo mi a haya tòg falta den e diskurso mas e parti sosial unda ku ta tòg trese padilanti ki gobièrnu ta bai hasi pa atendé ku e parti sosial. A reflehá si ariba e parti di salubridat. Salubridat ta keda un punto di atenshon pa nos komunidat paso si un pueblo salud ta tambe un pueblo mihó ku por partisipá tambe na e komunidat. Pero e parti einan ku e no a mustra riba e kon pa bai yuda nos hendenan mas den e área sosial esei gobièrnu ta keda atrobe ku no ta duna nos e bo ta bisa e diferente alternativanan i mi por bisa tambe ku ora ku el a trese padilanti ku nos mester ta un pueblo unda ku nos ta lucha pa e parti di e bo ta bisa e no usa e palabra solidaridat pero tòg ta bisa ku integrashon di nos siudadanonan mi ta kere esei ta un punto hopi importante i ku nos ta salvaguardiá tambe nos derechonan demokratiko esei el a trese padilanti i mi ta kere ku esaki tambe ta algu ku nos mester Netamente na e momento aki ku nos tin un gobièrnu ku ta deha e parti aki, ta djis papia esaki, ma tende tambe e presidente di parlamento menshoná esaki ku nos mester ta uní, nos mester sali pa nos derecho. Sinembargo mi ta kere ku ta den práktika nos mester hasié i mi ta kontento si ku awe ta un mas ku binti aña ku mi ta den parlamento i mi ta kere ku nos komo parlamentario manera ku gobernador Wes a bisa tambe nos ta e ehèmpel tambe pa otronan. Dus parlamento ta hopi importante ku nos komportashon aki den ta esun ku ta reflehá tambe Eyfo. Lamentabel si mi kier a menciona cu Xiomara Ruiz Maduro cu ta e minister di manera di fiansa e no ta tey den sala ta un lamentabel esey pasobra cu mi no mi no a tende si el a zeg af of no kisas e tabatin su motibonan pero tog ta importante cu na momento cu bo ta eynan den sala di parlamento cu tur e ministernan tey presente y un biaha mas pabien na pueblo di Aruba cu nos parlamento pa nos por sigui traha Den interes general y no interes particular di cada un, pero den interes general di nos pueblo. Interes general di nos pueblo, asina nos tin cu traha. Ami ta kere si cu esaki ta dia cu Mervin bira minister, mi a bis'é tambe, e cartera cu sigur sigur e mester bay cune ta pa minister di asuntonan social. Pasobra mi ta kere e ta e persona corecto pa hiba e maneho di asuntonan sosial i kisas tambe kuido médiko. Den su forsa. Den su forsa ta. Ayera e tabata di dos djamas di sèptèmber i nos a habri e di 38 aña parlamentario di pais Aruba. I tambe a papia riba diferente tema, pero manera bo ta sinti Nos por gaña papia di sosial etcetera pero e tema ku ta resaltá i ku ta bin asina hopi padilanti den nos parlamento ta e negosiashon ku tin awor ku Hulanda pa e raft. I señora Marisol Lopez Tromp lider di partido mas tambe hiba palabra ku nos i a duna nos su punto di bista kon e ta mira e asuntu aki, kon e ta mira e Rijkswet Rijkswet pa e Rijksfinancieel Toezicht, RAFT, ku lo mester drenta na vigor. Gobièrnu ta bisa ku nos haña mas tempu. Aki rato Marco ta bay pasa un entrevista ku tin ku Hulanda ku nan ta bisa ku den sèptèmber mester yega na un akuerdo i òktober e ta gat in. Ke men Minister Presidente di Aruba ta papia un idioma, Hulanda ta papiando un otro idioma i pueblo ta esun ku ta keda meimei nos ta komprendé nada. Pero tin un hende ta bisando un mentira akinan. Mi no sa ken. Pero un hende ta bisa un ko, otro hende ta bisa algo otro. Pero laga nos skucha señora Marisol Lopez Tromp den esaki. A scucha disertacion, loke a resalta pa mi cu naturalmente ta pata pata di reto, pero e palabra landspakket a keda zona pasobra con cu bay bin kico cu nos por desea, e mester den margen dje presupuesto y tambe alabes cumpliendo cu e reformanan cu lo mester wordo haci pa drecha entre otro aparato gubernamental. Mi tin cu bisa cu loke tambe ta resalta pa mi ta e hecho cu ya, Kon ku bai bin, finansas públiko ta importante, el a enfoká riba esaki i nos ta awor aki den e reto kaminda ku gobièrnu tin ku tuma un desishon pa loke ta e Rijkswet, kiko ta aseptá pa Aruba, ya tempu ta pasando bai, mas tempu pasa bai, mas nos hendenan tin ku bai paga i esei ta algu ku nos ta lamentá. Di parti di nos frakshon mi ta kere spei tres aña di pandemia kaba ku a pasa i kaminda ku Minister President a firma vários bes kaba pa e raft, Di repente nan a bin ultimo aki cu un mocion caminda cu a vota pa kita e raft for riba mesa, siendo cu ta algo cu Minister President mes a aproba caba varios bes. Normalmente ora cu un mayoria vota contra algo cu e minister a haci, e tin cu bay cas. Esey ta normal den tur pais. Ke men ba firme, mayoria no ta aprobe. Nos ta aproba cu e Rijkswet ey mester bin pa sania nos finanzas publico. I mi ta kere ta tempu pa desishonnan kai. Bo keda rèk i strèk e tempu, esei no ta yuda nos, pasobra kon ku bo bòlte, kon ku bo yam'é, esensia ta ku Tweede Kamer a saka algun moshon instruí gobièrnu di Hulanda, nan a pone kiko ta e kriterianan, kiko ta e kondishonnan ku ta importante, ku loke ta e normanan di presupuesto, etsetera, tur mester ta ankrá den un Rijkswet i esei ta loke e sekretario di Estado e ora tin ku kumpli kuné. Anto esei nos ta mira ku kada bes tempu ta bai. Ta wòrdu herèk i e ta manera halando dilanti un responsabilidat di un toma di desishon. Si bo wak e bestaansminimum pa un famia por ehèmpel di kuater hende kuantu awor ki mester pa por biba na Aruba, den kaso ki nan sumanan di komo 4000, 5000 florin pa luna ku ya e hendenan ta sinti ku no ta yega pa tur e responsabilidatnan, gastonan, tur loke tin ku kumpli kuné. I un dje aspektonan ku mi no ta tende muchu di dje pero ta importante ta kontrol di preis riba diferente produkto. Nos sa ku riba e parti aki de bes en kuando ta wòrdu menshoná pero ta keda al final na e konsumidor kiko bo ta disidí kumpra tambe. Mi ta kere ku e situashon wòrdu aki no ta unu fásil. Na mes momento gobièrnu tin su ròl tambe pa perkurá pa hasi e kalidat di bida di nos hendenan mas mihor. I mi ta kere awor aki ta enfocando hopi bes, si bo wak ultimamente, papiando di proyectonan grandi pa Aruba cu ta te aki cinco, dies aña, mientras cu awor aki tin cu tuma decisionnan. Un bes mas, saneando e situacion financiero di Aruba, esey lo yuda nos pais en todo caso. Hopi cos lo yuda nos pais, pero situacion cu e cartera dje pueblo si ta mustrando hopi, hopi fragil, ya cu tur prijs ta subi, etc. Etc. Awor ki mes taxistanan ta man na cabes, man na cabes pasobra prijs di gasolin ta subi, diesel a subi awe cu mas cu binti cent brother pa liter, no ta wega, diesel, y hopi di autonan taxista ta core auto diesel, tin ta core gasolin cu tambe a subi riba dies cent, anto loke mi ka splica bo ta. Ku te awe nan ta wardando ahuste di lista di preis di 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 tarifa di preis di taxi pa kambio. Nada ainda. Ke men mi ta bai puntra minister Ursell Arends ki dia e tin pensa pasobra e taxistanan esnan den transporte publico ta hopi rabia. Ma sinta wee den un yate ki nan na waf ta kombersá ku mi bròder Speed den G-string. E di ku mi hòmber, diesel a subi, Hesus e kona aki ta fastioso pa nos ku ta sali ku turista bai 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 piska, ke men kuater ora òf ocho ora di piska piskamentu. Meskos mi amigo Juan Carlo, e tur e hendenan ei nan ta nan ta nan ta mir'é nan ta mir'é. I anto bo sa e diferensia ta ku na Kòrsou, nan a bisa mi mesora, E diferencia ta grandi. Mester bai check un rato. Bo tin contact di nan? Check cuanto ta pa liter na Corsou. Corsou? Si, cuanto ta costa pa un liter di diesel na Corsou. Anto bo ta wak e diferencia, anto bo ta bisa dicon Aruba mi ta kere en das diferencia. Me un, segun mi me un pais of me un area e prijs no no por ta djes tanto diferencia pa liter. Mi ke men anto na Corsou e diferencia ta hopi grandi pa loke ta diesel. Cuanto Aruba ta ando? Ayer nos a pas'é. Ayer nos a pas'é. Na Kòrsou e ta un florin ku 74 sèn. Ok, aki nan ta riba Pa dos liter di diesel. Awor mi ta bisa bo kuantu ta na Aruba. Mesora. Mi skibi e papo. 1.742. Ora mi ta bisa bo mesora kuantu ta. Pa liter. Mi bisa mi bril aki. Diesel Curaçao. Ok, na Aruba. E prijs ayera a cambia. E prijs a cambia, anto el a bira awor man, sa mesora, eh, september. Gasolin, diesel, Suppose a dat dos, aumenta. 2,51. E diesel? Segun e online aki. Aha, 2,51. Wak e diferencia cuando ta? Casi un florin, brother. Cuando? No, no. Portugues bo ta. Trek af! Portugues ta hoofdrekening. 80 cent, brother. 1.74. No, Aruba ta 2.51. Uh-huh. Ta 1.74. Ta 77 cent. Gran diferencia. O bo ta bisa mi. Awo, awo ke men unda FEMSA ta kumpra diesel anto? Bos ta kumpra diesel na Dubai of ta unda? Pasobra Kòrsou ta kumpra un kaminda ku Kòrsou tene hopi mas barato ku nos. Kòrsou ta un 74 pa un liter di diesel, Aruba ta dos florin ku 51 cent. Eigenlijk dos 52 tambe pasobra ta 2.517. Gobierno ta campeon pa rond af naar boven, no esa? Pero 2,51 of 2,52 cent pa liter, Kòrsou ta 1,74. Algo no ta bon, ruman. Laga mi check Boneiru den burakinan pasobra pa nos por tin un un comparacion. Sí, pero e toch e ta coro. Con ami ta comprende. Gasolin, anto bo sa con mep tawata demonisa Tempo ku nan ta den Boneiru ta oposishon. un dòler ku kuater sen, un sero kuater. Ke men ainda. Mi kont'é pa bo aki. Un sero kuater. Ta un ochenta i dos. Un florin ku ochenta i dos sen. I na Aruba dos sinkuenta. Bo ta kere normal? Ah, Aruba? Bo ta kere normal? Bo sa kuantu plaka gobièrnu ta ranka na aksèinse so? E ganashi di pòmp di gasolin ta masha poko mes. Mayoria ta bai pa gobièrnu. Na aksèinse so, pa no papia ariba e dos schakelnan fo'i ora ku e sali fo'i FEMSA yega den e tanki di e pòmp di gasolin, einan a bai kaba un parti, kuantu ta awo? 7%. 7. I despues ke sali for den e hos di e pòmp di gasolin bai den bo tanki di outo, otro 7%. Klaro mes ta, klaro ta bira impagabel. Gobièrnu ke kome so, aksènse, BBO riba gasolin, etsetera. Anto bo bo bisa nada pasobra Xiomara ke bin, ay hende papia malu ku mi riba kaya pasobra boso nan ta pone ku. Kiko bo ke nos bisa? Nos ke nos elogiá bo? Kòrsou un 71, na Aruba dos i sinkuenta i piko, ta Kòrsou ta kuan? Un shete kuater, Aruba dos sinkuenta i un, anto bo kere nos bisa bo ku ey bo ta hasi un bon trabou Xiomara, ey bo ta hasi bon, kumpra mas shemis, drecha kabei tur dia, hasi bunita, sali ku Facebook kada rato ku selfie pa hende wak bo. Tremendo minister bo ta. Bo ta gewoon un sinberguensa haragan cu ta biba pa ta minister pa bo biba na grandi. Pero bo fiesta bay caba, Yomara. Bo ta bay, bo fiesta bay caba, caminda abo tambe. Mescos cu compay Edgar Vrolijk tin cu bay core den su carioca cu e por subi tur acera cu e kier cu e auto carioca cu e tin. Boso fiesta ta bay caba. Pasobra bo stan ta un seti abusador. Bo sa biba na grandi, pueblo ta paga y bosonan sa cu tin un dolor kifo, pero bo sa haci manera cos ta bon na Aruba. Y e empobrecimento cu tin na Aruba ta danki na boso abuso cu bosan ta haci ariba e pueblo di Aruba. Esey ta loke ta pasando awor aki pasobra bosan ta bin cu medida, gasolin ta mas caro, diesel ta mas caro. Bo wak con precio gasolin ta? Nan a puntra mi, hopi ta bisa check pa aki. Esaki ta diesel so, no? Check di biaki. Diesel sosa ki ta na na Aruba dos 51, na Kòrsou un 74. Na Boneiru un 82. 70 sèn mas barata na Boneiru ku na Aruba. Pakiko? Komportá! Komportá! Gobièrnu aki ta kaba ta kaba ku hende bròder. Inkreibel. Asina ku ta bayendo aki nos ta den purá akinan buskando e. Esei ta gasolin na Boneiru? Boneiru. Sigui buska. Pero prome ku bo bai mi kier a felisitá awe si dos hende ku a hasi aña awe nan ta di fiesta anto mi tin ku felisitá nan mesora mesora sa mesora ki ken ta ta hende nan Dakota. Awe nos a felisitá Ache Williams. H. Williams y Amando Rosina. H. Williams y Amado Rosina. Da kotero nan ta. Wel, nan ta cumpli aña awe. Amado Rosina ta si aña y tambe H. Williams. Un pabien sigur sigur di henter bo famia y tambe di henter Dakota. Dakota ta felicita bosnan awe di bo un dia tan special cu boso cumpleaños y cu hopi salud y hopi aña mas di bida pa boso sigui goza di e dushi bida Ku nos ta gosando asina na bida, purbando di survive manera mester ta. Esei ta un pabien na bosnan, H. Willems i Amado Rosina. Paskel kon leu ta? A mi ta klaru man. Ba saka bo som? M'a saka mi som ku Aruba tin e promé lugá. Un aplauso pa Aruba pasobra nos a gana. Nos Nos ta ta e mihó. kampion den Nos diesel i gasolin. Nos a bati Kòrsou ku Boneiru den preis di mas haltu di diesel ku gasolin. Pabien Minister Geoffrey Wever ba score akinan big time paso abo ta e ministro ku a kibra e record di e gasolin ku e diesel di mas karo. Magina bo ku na Kòrsou ban kuminsá na Aruba. Aruba desde awe un liter di gasolin ta kosta dos florin ku 83 sènt, 2.83. 20 minuut mas leu, nos rumannan di Kòrsou, p'e mesun gasolin di Aruba ta paga dos florin ku 44 sènt, 40 sènt ménos. 20 minuut mas leu, nos rumannan di Boneiru ta paga dos florin ku 66 sènt pa liter di gasolin. Ke men Aruba ta hopi mas karo ku Kòrsou ku Boneiru den diesel y gasolina. Nos tin e prome lugar ke men nos tin un gobierno ku tin e accent pata pata manda sky high nan no ke bahe na Kòrsou ku Boneiru y na Hulanda ora ku a bin pandemia ku kos a bira frega ku a bin skarsedat ku Putin ku Ukraina ku ku torno ku bolbe nan a baha nan accent pa por mustra komprenshon y sostene nan pueblo. Aki nan no aki nan a lag'e halto halto. P'esei CFT ta bisa nos ta yando extra placa, pasobra gobierno ta cobra den bo cartera van de lengte en van de breedte. Di tur banda nan ta kita placa. Magina bo cu tin gasolin cu diesel. Mi ke men bay cumpra me un caminda cu Corsou cu Boneiru ta cumpra ruman. Cumpra me un caminda si nan ta yama barata. Pa mi cu ta me me un caminda nan ta cumprando. Pa mi. No quote mi pasobra mi no ta mi no ta 100% sigur pero mi ta casi sigur. Ku FEMSA na Aruba ta kumpra gasolin ku diesel den meun kompania ku Kòrsou ku Boneiru ta kumpra. Òf Kòrsou sigur. Awo kon por ta posibel ku nan ta hopi mas barato ku nos? Ke men nos form nos formula, nos formule ku nos ta apliká kinan na aksensen, ku na impuesto, ku na BBO etsetera ta muchu haltu mi rumannan. Santa kaba ku e pueblo, e taksista no ta afòrte, kompanianan di tur. Kompanianan di bus, autobusnan chikitu, ta kuantu un autobus ta kobra pa hiba hende JP, gasolin, diesel ta kaba ku nan ruman. Pero esaki ta e rèkòrt. Desde awe Aruba ta paga dos 83, ora bo yena bo tanki ku gasolin, dos florin 83 sènt pa kada liter. Tene kuenta ku bo ruman, bo bo primo na Kòrsou ta paga dos florin ku 44 sènt i Butch Kunuku ku Elvis Chingashu, mi amigonan di Boneiru ta paga dos florin ku 66 sènt. I den diesel na Aruba e taxista ta paga dos florin ku 51 sen pa liter di diesel, su primo na Kòrsou ta paga un florin ku 74 sen i e ruman boneriano ta paga un florin ku 82 sen. Imagina bo. Pero asina bida ta ruman. Nos no mag kritiká pasobra nan ta rabia ku nos, nan ta bira frus i despues nan ta bisa nos nan ta hiba nos korte. Òf nan ta bisa ku nos ta Radio Rochela. Duna ki nomber ku bo ke. Kon tal ku merdia bo ta klabá kinan. Abo i hopi mas. Hopi aña pasá mi ku Speed a pará tres ora di mardugá na un desgrasia. Anto un señora pasa baha su glas. Bo sa e señoranan tres ora di mardugá ku flanel di propaganda sin behá bistí. Anto kabei na roos. Na Kòrsou nan ta yama nan shawawa den punda. Tur na roos. Nan ta keda su kasá la bai buska of a bai bai botika mi no sa. Pero nos ta pará na un krusada ku polis, ku ambulans, ku brandweer. Anto señor mi ta kere ta gusta e ta gusta diario no. El a baha su glas e di ku Speed, Ey tende, gain bisa bo ami ta kumpra diario pa mi laba mi outo kuné, mi seka glas kuné. Awor mi sa Speed palabra na boka pa tur kon. El a bira wak e di kuné, Señor. Jossy Mansur ke men si bo ke bo ta limpia un otro ko meke koran basta bo kumpr'é kla. Bo ta komprendé, Jocelyn ta wòrdu ki bo ta hasi ku e korant, bo ke bo ta laba outo kuné, bo ke bo ta sende kampvuur kuné. Basta bo paga un sinkuenta ta kuantu ta ta tempu ya, awe ta dos florin, no sa pakiko pero no tin niun kontenido tòg, pero e tempu ya ku e ta ta kosta un sèn anto Dos elo no no no. Dos elo. Anto pa press release di gobièrnu so. Imagina. Abo ta paga dos florin pa Manolo yena e korant ku press release. Nan ta skibi nada, nan tin ni hende riba kaya ruman. Pero pa bo mira e tempu ya, anto mes kos mi ta bisa nan, oh, nan ta di, ah, e ta Radio Rochela. Anos no sa kua nomber bo ke pone pa nos. Kon tal ku merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo mira nos. Pasobra bo no ta gusta nos, pero bo no ta keda sin wak nos tampoko, bo no ta pèrdè un edishon, bo ta komprondé, bo ta klabá. P'esei nos no ta wòri. P'esei nos ta wòri. Bo gusta laga, bo t'ei. Nos t'ei. I nos ta kontentu ku bo t'ei, by the way. Korekto. Pero nos tin notisia pa bo, ruman. Tende. Kos ta kayente, Speed, papia Na ku nan. Hulanda, na Hulanda kos ta kayente, pero promé ku nos bai einan, Patrick, mi kier a bisa bo ku e taksistanan ta bisa mi ku 2018 nan no a ahusta nan tarifa. Hesus, Urso, ta 5 aña mi Pero amigo gobierno Urso. a aumenta BBO, a bin cu yen di di medida mas, a bin cu aumento di gasolin, diesel etc. Ta nan so mag biba, gobierno so mag biba den cartera di e pueblo. Pa nan por tin auto na grandi, pa nan por biba cu bo placa, goza manera bo mes sa, ta nan ta manda, pero bo ta bay a sorpresa pronto, bo sa bay a sorpresa. Shona, prome cu mi bay na e park, nos tin un cos cayente cayente pa Hulanda! Tene aki! Tweede Kamer parlamentarionan Hulandes ta harta, pero harta di Van Huffelen su tolerancia pa cu Aruba. Cansa. Anto con nan ka sali fo'i forno awor aki. Cosa cu Moncho no sa ainda paso en e ta warda awor kico nos ta papia p'e haya cu skibi. Warda un rato mi ta bisa bo precies. E no, otro hende. E por skibi su nomber cu hoofdletter. Y su ruman homber cu ta minister di enseñansa. No tin enseñansa. Ya, en tin un punta di scol pa ta minister di educacion. Un punta. Oné? Pero dice aki rato. Shona prome cu mi bay nan, prome pasobra keda bo cu ta cayente, cu ta cayente na Hulanda. Awoki, awoki, awoki. Awoki ta live. Awoki live. E co kay pasa. Aruba ta bira e tema principal di un reunion yama cu urgencia den Tweede Kamer. Dos temanan tin. Aruba y asunto di Enia na Corsou. E dos temanan ey. Pero Aruba nan a bati na harta di Van Heuvelen su actuacion pasobra nan ke men bo ta keda rek, rek, rek cos y y y y y y Aruba ta keda trapa bosnan etcetera etcetera. Wel ban wak ki rato bo ta tende con rabia nan ta den un dos tres minuut. Prome cu mi bay nan mi kier a bisa bo si cu awor aki Tin un azeti koko di Surnam traha pa Aruba nan. Nechi, di Impuls, di Impuls, aha, si bo ke sa mas di dje, bo tin un negoshi, bo ke bende azeti koko aki tra den su bòter, nechi, wak aki, esaki t'e, The Impuls, nechi, nechi, un zeta di koko foi, foi Surnam, foi Surnam el a bin, anto. Bo por yama 592 5257, 592 5257. Pronto e ta den Simar tambe. Pronto den Simar. Tambe kòrda riba e juicenan di Impuls, The Impulse Juices. Ok? Juicenan di The Impulse. Anto bo ta haye, esaki ta e juicenan, mi mia kabi dale. Ey, koki ta bon. Ey, brother, esaki ta e mihó. Uh! Ginger lime, brother. Paske bo tin ku dale. E koki bo no papia kinan henter dos tres ora. Oki ta ta kita nos garganta no. A dal un abori. E nan garganta bai bira malu nunca. Y bo ta haye na Citgo Boulevard, Citgo Esoville, Superfood, Simart, Super Duet Center, Welcome Back Snack, Mandingo Snack, Botica Eagle, Welcome Snack, Paradera Gas Station. Tur esakinan bo ta haya. Nan tin den ginger lime, ginger juice, lemonade, lemonade grass, iced tea. E benefisionan di ginger juice nan aki, bo ta boost bo immune system, bo por yuda alivia ora tin grip, por yuda bo pa doló, por yuda bo baha peso, por yuda bo ku bo digestion y hopi mas. Juice natural y saludabel ku tin ku na suku tambe ta kontrolá. Hopi bon den temporada di grip y covid y no solamente esei, tambe pa bo refrescante den temporada calor. Kòrda ku ta bai tin i Aruba un business un un seminar di seis edishon. Tur tabata sold out. Esaki ta na kaminda tambe pa sold out. Anto mi kier a bisa bo ku ta bai tin un sinku top international speakers ku ta bai ta na Aruba. Anto tambe e ta bai ta den Renaissance Convention Center. Einan e ta bai ta. Bo por kumpra bo ticket tambe, ocho di mainta, e e pa e prome speaker ta kuminsá nuebe or, e ta dia 30 di sèptèmber, fin di luna, i bo por kumpra bo ticketnan for djawor i kaba, bo por kumpra bo ticketnan online tambe si bo ke, òf na Superfood, bo por bai riba www punt e streep aruba punt com, e streep aruba punt com, ok, i bo por kumpra bo ticket online. E shownan tambe, e Marco Show, e VIP section a ta sold out pero nan a ahusta un par di mesa mas dor di e e e convention kaminda ta bai ta tuma lugar i esaki ta e comediante grandi Marco Vuelve Aruba El Poder de un Chisme, un stand up comedy, e guy ki ta Hopi popular y ya tin mitad sala bendí caba y e show e show ta bay ta dia prome di october anto ya caba as we speak mitad sala ta bendí casi tur e VIP nan ta bendí busca bo ticket trempan bo por compr'é tambe cumpra bo ticket trempan bo ta bisa bo na unda bo ta haya bo ticket bo ta haya bo ticket cumpra na E bo por yama pa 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 bo por WhatsApp 592 5069 592 5069 of na oficina di Caliente den Windstraat 29 tambe bo por cumpra bo ticket op WhatsApp nan 592 5069 pa bo reserva bo ticket di bo mesa pa e evento aki. Limpi limpi ja limpi limpi. Dia dieseis sèptèmber, djasabra awo, nan lo tei ku bakinan di sushi dilanti skol na Macuarima. Ke mende esaki ta e área ku nan lo ta na Santa Cruz pa asina bo benta bo sushinan afó. Oxi Plus, Oxi Plus tambe tei pa bo. Oxi Plus, en voor degenen die in Nederland wonen, als je problemen hebt met je bloedsuikerspiegel, hoge triglyceriden of als je slechte cholesterol hoog is of je goede cholesterol laag is, bestel Oxi online, Oxi Plus online, op oxiplus.nl en ervaar het verschil met 4 capsules per dag. Ke men, na Hulanda, awo ke bo por haya tambe bo Oxi Plus y na Aruba tambe. Bo ta bebe 4 pa dia, dos y dos, y kla bo ta. The Meeting Room ta keda den Dakota Shopping Paradise, local 16, parke lot completo, y e ta un sala special bunita cu bon representa, e tin su baño, un lugar nechi pa bo tene reunionnan. Cinco seis cero, 61 96, nan tin un screen masha nechi me pa bo haci bo presentacion, reunionnan, algo social, etc. E sala aki ta carga 18 hende Y e ta un lugar nechi pa abo por tene bo reunionnan etc. Etc. Esey ta The Meeting Room cu ta keda den Dakota Shopping Paradise. Spirito ta un comedia dramatico, un comedia estilo novela. E tin tur emocion cu bo ta reconoce di un novela cu su parti humoristico. E tin hiba bo na diesnuebe ochenta. E tin tension, picardia, drama y comedia. Y bo por cuminsa busca bo ticket caba pasobra dia 20 y 21 di october pa shete di mei e ta cuminsa Den Kas di Kultura. E no lubida, kaminda Farita Luidens huntu ku un grupo teatral lo pone e ambiente den Kas di Kultura un biaha mas pasobra e ultimo show di Farita Luidens tabata un éksito total. Partido Raiz ta kòrda bo ku nan tin un rifa, nan tin un rifa i abo Por cumpra rifa, ta un fundraising di Partido Raiz pa por gana un auto di coriente. Ken lo ke gana? Si cumi cu dies celdo, bo ta den wega y bo por gana un auto di coriente electrico, un auto cien por ciento electrico. Esey ta cu Partido Raiz. Y corda tambe cu ta bay tin un evento grandi, 29 di september te cu prome di october, Ta bai tin e strong man. E ta bai ta na Mumba. E lugar ki ta bai yena yen yen di hende na Mumba. Ey tene ki ora bo bai Mumba no, ta un ambiente masha dushi mes tin e bounan. Y ta bai tin un competencia grandi di strong man y abo tambe wak pa abo tey tambe den e ambiente cu ta bai tin aya na Mumba. Mumba Beach presents The Strongest Man of Aruba. From September 29th to October 1st, international powerhouse athletes will compete for the desired title. Spectacular action on the beach with truck pull, atlas stone, keg throw, and much more. Every day it's party time with bucket specials, DJs, and on Saturday, Tsunami live on stage. From Friday, September 29th to October 1st, from 5 p.m. at Mumba Beach. Check out strongestmanaruba.com. Aruba's Strongest Man is made possible by Nagico, Dutch Marine Corps, Heineken, and Red Bull. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo. Desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, Desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di media anochi. Carchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bay wak Espirito? No perdele! Oxi Plus a cunsa den mi bida dos aña pasa. Momento cu Oxi Plus a cunsa, mi a lanta fe riba cama bek, mi a haña mi bida bek. Tambe esta mi wowonan mi a ripará e bista a bai bira hopi mas mihó. Si mi ta recomendá Oxi Plus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. Oxi Plus Promotion na Botica Eagle, prome di oktober nuebe or di meinta. Bin haña bo 10% descuento na cada compra di Oxi Plus y pa miembro un special di 20% descuento. Invitado especial doño di e fabrica Ingeniero Inger Cruz cu ta bay parti 2000 samples gratis. Si bo ke pa bo famia ta den un super bon estado, wak pa bo usa Oxi Plus. Gana un auto eléktriko ku rais, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Rais su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28, tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! Prepare to transform your business and expand your knowledge at the 6th E Aruba Business Seminar, Saturday, September 30th at the Renaissance Convention Center. Learn from leading experts from the USA, including Amazon, the Marketing School, and more as they delve into the latest trends in social media marketing, artificial intelligence, entrepreneurship, and more. Secure your tickets at Superfood Plaza or online at e-aruba.com for just $75. Elevate your business, elevate your success at E Aruba 2023, happening Saturday, September 30th. Your gateway to innovation, collaboration, and growth. Fueled by RBC, Fast, Guardian Group, and Just Spark. Pero normas 29 minuut, hora exacto, aquí en estudio di Enfoque, treciendo pa a través di Boguia 88.9, junto con e página di Facebook y YouTube di 24hora.com. Manera nos informaba mas trempan, mientras ku nos ta treciendo noticianan pa bo aki for di Oranjestad, Aruba, nos coleganan einan na Den Haag, Hulanda, ta bisa nos ku einan kos ta basta cayente. Awe tin un reunion den Tweede Kamer der Staten-Generaal na Den Haag, Hulanda, y einan ta tumando lugar un reunion di Vaste Commissie voor Koninkrijksrelaties y Persona invitá den e reunion aki ta e Sekretario di Estado di Asuntunan Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, esta señora Alexandra van Huffelen. I e ta e wetgevingsoverleg ku a kuminsá seis or i mei di atardi, ora di Hulanda, awe diestres di sèptèmber. E tema ta Wijziging van de begrotingsstaat van Koninkrijksrelaties voor het jaar 2023. Wijziging samenhangende met de herfinanciering Covid-leningen. Ke men awe ta dia ku ta atendé e asuntu ku Hulanda ta preokupá p'e, pero na Aruba gobièrnu ta wòri, no? Gobièrnu ta laat de boel maar waaien. Nan ta gewoon riba un trip Ki dia gobièrnu ta kai, ki dia nan ta ranka e plòk, pasobra nan no tin pensá di paga Hulanda, pasobra nan no kier supervishon finansiero. Nan ke sigui gasta, malgastá, haña mas entrada, oumentá gasto, teoria un ta paga debe. Bo ta komprendé? Pasobra un ta nan debe, òf un ta nos debe, pero Hulanda ta esun ku nos debe, Hulanda ta esun ku tin ku haña su sèn bèk. I klaro nan ta preokupá, pasobra nan ta mira ku e debedó un tin fin di paga bèk. Anto e nan ta bira preokupá. Un rato pasá nos a haña e promé reakshon di e miembro di parlamento di VVD na Hulanda, Roelien Kamminga. E ta basta preokupá i bo por skucha i bo mes por mir'é, su kolor di bos ta bisa bo sufisiente. Bo nes pita bisa su body language ta papia un otro idioma pa bo komprondé mesora ku e pasenshi ku Hulanda tin. Ku gobièrnu di Aruba pa nan keda rèk e kuenta i paga bèk manera un kakiña. Bo ta kòrda kakiña? Kòke nos ta kome na señora Maria Hendrik ban di Rosa Colegio tempu e kas geel na skina ban di Boys Cruz. Nos ta bai yama Maria Hendrik ta bende kakiña. Awèl bo ta keda rèk e kakiña dado momento e kakiña ta kibra. Awel, Aruba ta bezig ta rek e debe aki manera un kakiña. Anto ora e krementá, ora e kibra, nan ta bisa ya, gobièrnu kai, nos ta kumpli. Pero en todo kaso, Roelien Kamminga di e partido i e frakshon di VVD den Tweede Kamer no ta kontento kon kos ta bayendo i señora Alexander van Huffelen ta pasando dor di un lamá basta bruto awe den Tweede Kamer. Nan ta bezig ta grele, pasobra e ta purba defendé Aruba te unda e por, pero kòrda bon, e tambe ta demisionario, e gobièrnu a kai. I mi ke sa su partido no ta dje bon parai tampoko, ke men e chèns ku Van Heuvelen ta bin bèk tambe ta mínimo. Pero ban skucha Kamminga su opinion un rato. Dan, voorzitter, Aruba. Ik heb in de brief van de staatssecretaris gelezen um, dat um, er nog geen akkoord is bereikt over de Rijkswet. En voorzitter, het geduld van de VVD begint inmiddels echt op te raken. En eerlijk gezegd neemt de irritatie hierover ook toe. Zeker als ik alle uitspraken van de minister-president daarover lees. En dan bedoel ik de minister-president van Aruba in dit geval. Laat ik hier heel helder in zijn, voorzitter. Wat de VVD betreft heeft het regelen van goed toezicht middels een rijkswet een één op één relatie met deze discussie over het verlengen van de leningen. Dat hebben we ook eerder gezegd en hebben we ook een motie over ingediend met collega Van den Berg. Ik heb de staatssecretaris horen zeggen dat dit ook voor haar randvoorwaardelijk is. Maar toch nog even de dubbelcheck of dit echt een harde toezegging is. Want er wordt nog wel eens geschoven op dit dossier. En als ik de berichten in het Antilliaans Dagblad mag geloven, dan zou er toch al een soort hybride oplossing uh, uh, aanstaande zijn. En ik ben toch wel heel nieuwsgierig hoe dat er gaat uitzien. Uh, kan de staatssecretaris daar wat over toelichten? Uh, en wat is volgens de staatssecretaris minimaal nodig in de Rijkswet om tot een lager rentepercentage voor Aruba te komen? En op welke wijze wordt de Kamer daar dan bij betrokken? Voorzitter, ik ben hier zo streng op en dat is niet omdat de VVD nou al uh, graag streng wil zijn of dat we al die vinkjes graag willen zeggen. Maar omdat ik er echt in geloof dat die hervormingen essentieel zijn ook voor de mensen in de landen zelf. Want alleen door die hervormingen zal er duurzaam ruimte komen voor die economieën om te ontwikkelen en om verder te groeien. Daar zit mijn zorg. Dat is waarom hier, ik hierop inzet. En ik moet er dan toch al bij van het hart. Ik hoor al over een rijkswet, een instrument, rijkswet, dat dat allemaal zou zijn. Dat het opgelegd zou zijn uh, vanuit uh, Nederland. En, en dat wil ik toch wel verder van me werpen. Ik heb dat eerder gezegd en ik vind het echt jammer dat we een consensus rijkwet, wat volgens mij een heel goed vehikel is om het juist samen te doen, waarin je met elkaar gezamenlijk afspraken maakt, wat heel gebruikelijk is in een samenwerkingsverband, zeker in een volwassen samenwerkingsverband, dat dat nu toch dreigt te verworden uh, tot een instrument van uh, uh, wie is de baas. En dat vind ik echt betreurenswaardig. Dat wil ik toch ook hier nog maar eens gezegd hebben. Bo sa ku e bo keda bai tras di e politiconan di Aruba kere ku na Hulanda nan ta keda rek e koma ni kakiña. Bo a skucha e kolor di bos? Bo a mira e kolor di bos? E hendenan aki nan pasenshi nos tine den un bòter i ke men Un konseho na parlamento i na konseho di minister, keda rèke, keda rèke ko, keda rèke. Pasobra manera bo ta ripará Hulanda no tin pasenshi. E dini ken ta lanta loko, anto ayoko roto. Esei ta paso bo ta den debe ku hende, anto bo tin ku pag'é. Pero Kautar Bouchalik, si mi ta bisa e nòmber korekto, tin un nòmber masha straño mes, e ta di GroenLinks, e frakshon di GroenLinks, GL, den Tweede Kamer na Hulanda. E tampoko no tin muchu bon palabra pa e negosiashonnan ku ta andando. Skuch'é pa bo mes. Voor Aruba ben ik benieuwd wat de stand van zaken rond de raft is en of er inderdaad nog sprake is van consensus en op welke wijze de adviezen van de IMF over draagkracht en schuldenlast zullen worden betrokken in de uiteindelijke afspraken over de herfinanciering als er geen overeenstemming komt over een rijkswet. Is het bijvoorbeeld verantwoord een hoge rente van 8% te hanteren voor een lange looptijd, als dit de schuldenquote hoog en dus ver boven de 60% houdt, waardoor sociaal-economische versterking met kritieke langjarige investeringen uitblijven? Vindt de staatssecretaris dit vanuit de Nederlandse zijde inderdaad een verantwoord en uh, juist beleid? In de technische briefing hebben we net natuurlijk gehoord dat er nieuwe voorstellen op tafel liggen. En hoe zet de staatssecretaris dus de gesprekken voort? En kan ze nog iets beter uitleggen wat ze dan bedoelt met tussen de 6 en 8 procent en 5 procent rente uh, in relatie tot de herfinancieringsafspraken voor Aruba? Dat was nog niet helemaal helder voor mij. Tambe nos a kombersá ku Joba van den Berg. E tambe ta di partido VVD. Joba van den Berg, el a papia tambe e riba Friends and Family ku Aruba no tin akuerdo pa raf. Dus kon nos por sigui asina? Ke men dado momento bo ta kere ku loke ta pasa na Aruba, ku ta na Aruba so ta pasa. Mira aki tur loke nos ta papia of hasi na Aruba ta yega ta krusa Ocean Atlantico y e ta yega Europa, ta yega Hulanda y Hulanda ta bisa wak un rato aki. Nos a fia Aruba sèn di placa di pagadó di belasting di Hulanda. Y e pagadó di belasting tin derecho pa sa ki ora ta haña su sèn bèk. Ba fi'é, ba mara kondishon na dje, ba firm'é, awor bo tin ku kumpli. Aban skucha kiko VVD ta bisa awe na den Tweede Kamer. Echte hervormingen essentieel zijn om die herfinanciering te accorderen. Een goed plan daartoe. Hervormingen die de landen weerbaarder maken en zorgen dat niet alleen een kleine bovenlaag met family en friends het goed heeft, maar dat iedereen op de eilanden meer welvaart eh, krijgt. En daarvoor, voorzitter, is uiteraard degelijk financieel toezicht nodig. Zoals ooit een collega van mij zei: de mens is geneigd tot het goede, maar het helpt als er een paar ogen meekijken. En daarover hebben wij met name gesproken in juni. En het CDA heeft toen een motie van de VVD meegetekend met betrekking tot dat financieel toezicht. En de VVD heeft de motie van het CDA meegetekend met als dictum bij het bepalen van de aflossingscapaciteit van de landen meerjarige financiële en begrotingseffecten van de hervormingen mee te wegen. Dus wij willen daar ook wat flexibiliteit in geven als er goede stappen uh, worden genomen. Voorzitter, we hebben zelfs al een paar keer gezegd dat als er echt succesvolle hervormingen goed van de grond komen, die ook echt uh, zeg ik, ja, degelijk uh, zijn en ook wat voorstellen, wij ook bereid zijn om een stukje van de leningen kwijt te schelden. Maar daarbij geldt wel, eerst zien, dan geloven. The proof of the pudding is in the eating. Voorzitter, in dat kader een brief die niet op de agenda staat, maar voor ons wel van belang is, is eh, de brief van 31 augustus over de uitvoeringsrapportages landspakketten Aruba, Curaçao en Sint Maarten over het eerste halfjaar. Voorzitter, Aruba heeft nog steeds geen financieel toezicht conform de Rijkswet, zoals dat wel voor Sint Maarten en Curaçao is geregeld. En uh, mevrouw Kamminga heeft denk ik onze ergernis uh, daarover al naar voren gebracht. Maar als we naar de kleurencodes kijken, is dat heel veel groen en wat geel. En ze voor ons toch een serieuze start gemaakt met de noodzakelijke acties. Esei pues ta e otro miembro di partido di fraccion pues di um, VVD. Y por ultimo nos a conversa tambe cu señora Jorien Wuite, e ta di D66. Nos a puntr'é of ta puntra tambe con lo para si no tin un acuerdo riba raft y con ta haci cu e interesnan um, halto, si esaki ta responsabel pa Aruba dal bay cu e interesnan aki, djis pa capricho pa no pasa e asunto aki via un ley di raft. Laga nos scucha Jorien Wuite. Voor Aruba ben ik benieuwd wat de stand van zaken rond de raft is en of er inderdaad nog sprake is van consensus en op welke wijze de adviezen van de IMF over draagkracht en schuldenlast zullen worden betrokken in de uiteindelijke afspraken over de herfinanciering als er geen overeenstemming komt over een rijkswet. Is het bijvoorbeeld verantwoord een hoge rente van 8% te hanteren voor een lange looptijd, als dit de schuldenquote hoog en dus ver boven de 60% houdt, waardoor sociaal-economische versterking met kritieke langjarige investeringen uitblijven? Vindt de staatssecretaris dit vanuit de Nederlandse zijde inderdaad een verantwoord en uh, juist beleid? In de technische briefing hebben we net natuurlijk gehoord dat er nieuwe voorstellen op tafel liggen. En hoe zet de staatssecretaris dus de gesprekken voort? En kan ze nog iets beter uitleggen wat ze dan bedoelt met tussen de 6 en 8 procent en 5 procent rente uh, in relatie tot de herfinancieringsafspraken voor Aruba? Dat was nog niet helemaal helder voor mij. Nos a caba di scucha ri um, Jorien Wuite di D66. Um, manera bo ta bisa, e ta, e ta pendiente, no? Si bo no ta bai tuma e raft, no ta ki bo ta bai haci anto? Con bo ta bai paga e debe bek? Por ultimo, nos a scucha tambe Saskia de Reuver, e ta e director di Koninkrijksrelaties Landen bij Ministerie van Binnenlandse Zaken. Um, el a duna un briefing di con e situacion ta na e momentonan aki y, y, y di kico e discusion ta. Awe e politiconan un rato ta papia, ta haci pregunta, ta mustra preocupacion, pero e director di, di, di Koninkrijksrelaties di e isla, di e paisnan, y cu ta resorta directamente bo di Ministerio di Asuntonan Interior di Hulanda, Binnenlandse Zaken, el a duna ori un miho bista di Kiko ta e status? Kon nos ta pará entre Aruba ku Hulanda, Kòrsou ku Hulanda i Sint Maarten ku Hulanda pa loke ta trata e debe e debe ku nos tin ku ku Hulanda i ku nos tin ku paga bèk. Esei tabata mas trempan, e ta mas o ménos dies or di mainta ora di Aruba, promé ku e debate ku neomente ki ta andando a kuminsá. Mester menshoná ku awor ki e reunion ta geschors pendiente pa e kontestanan di e staatssecretaris Van Huffelen. El a pidi pa un schorsing, pa por hasi algun yamada pa por kompilá kontesta paso, ablief? Bin kontestá. Sí, paso e tin probablemente ku yama Aruba pa un referin, tene ki señora. Bisa mi kon nos ta pará paso nan ta grel mi kinan den Tweede Kamer. Mi bisa nan ku bo si bo si bo ta kumpli òf nò. Paso si bo no ta kumpli mi ta bisa nan mesora anto nan ta pull the plug anto e fiesta kaba mañan. Pero no wanta mi na liña paso ami ta paga un prijs politico na Hulanda. Nan dico Aruba tin cu corda cu Alexander van Huffelen tambe ta politico na Hulanda y e tin cu duna cuenta, e tin cu rindi cuenta y razon na su votadornan eynan. No na Oranjestad, no na Willemstad y tampoco na Philipsburg. Pasobra akinan nos no vota p'e. Akinan nos ta vota pa mep, avp, Raiz, Accion 21, mas. Nan, e hendenan di Aruba, no a vota pa Van Huffelen. E tin cu rindi cuenta y razon, duna cuenta y razon na e hendenan cu a vota p'e na Hulanda. Y eynan nan ta bezig ta grele awe den Tweede Kamer. Pasobra en por fin di keda cla cu e pago bek di e fiansa cu Hulanda haci cu e islanan durante e corona lening, corona, e corona, e covid periodo. Laga nos scucha hoor e director di Binnenlandse Zaken papia un rato. Aruba als eerste. Zoals ook door de Kamer is gevraagd in de motie van de leden Kamminga en Van den Berg, is voor Aruba de voorwaarde voor een lage rente tot stand komen van een akkoord over een rijkswet waarin het financieel toezicht duurzaam wordt verankerd. Dit omdat een rijkswet het enige instrument is dat niet eenzijdig door Aruba kan worden gewijzigd. Daarnaast is er ook voor de periode dat de Rijkswet nog niet is gerealiseerd een wijziging van de landsverordening Financieel Toezicht Aruba nodig. Om te zorgen dat er niet per 1 januari 2024 een gat valt in het financieel toezicht. Want het protocol, waarin onder andere de begrotingsnormen zijn opgenomen en wat dus nu geldt, verloopt op 1 januari 2024. Dus in die gewijzigde landsverordening moeten dan ook minimaal de belangrijkste punten, zoals die normen, uit het protocol zijn opgenomen. Dus het is een tussenoplossing totdat de Rijkswet uh, in werking treedt. Aan Aruba is in het voorjaar gecommuniceerd dat er voor 1 september bestuurlijk commitment nodig is om tot die consensus Rijkswet voor het financieel toezicht te komen. Wij hebben op 31 augustus uh, een hoofdlijnenvoorstel van Aruba ontvangen voor een structurele oplossing voor het financieel toezicht. En ook een concept landsverordening waaraan Aruba nu werkt voor de tussenoplossing, dus per 1 januari. Ja, omdat deze voorstellen wel heel kort voor de deadline werden ontvangen, heeft hier nog geen overleg over plaatsgevonden, niet ambtelijk en ook nog niet uh, bestuurlijk. En dat is wel nodig, gelet op de inhoud van de stukken. Uh, voordat we kunnen spreken van bestuurlijk commitment en dus ook kunnen overgaan tot een lagere rente. Relevant voor die landsverordening is uh, dat het in het protocol van 2015 is opgenomen dat wijziging van die landsverordening alleen kan plaatsvinden na overleg met de regering van Nederland, leidende tot overeenstemming over die wijziging in de Rijksministerraad. Daarom staat er op de sheet ook via de Rijksministerraad. Voor wat betreft de structurele regeling uh, heeft uh, Aruba voorgesteld om met een hybride variant te werken. Dus een deel van het financieel toezicht regelen in een rijkswet en een deel in een landsverordening. Um, en in het voorstel van Aruba zitten punten waarmee we niet kunnen instemmen. Uh, toch laat het voorstel wel zien dat Aruba bereid is om tot een oplossing te komen. Uh, en zodra Aruba hiervoor beschikbaar is, dan zullen de ambtelijke gesprekken hierover worden gestart. En het belangrijkste, of, nou ja, de focus ligt dan bij het belangrijkste onderwerp, de focus ligt dan wel bij de vraag: wat wordt er geregeld in een rijkswet en wat wordt er in de landsverordening geregeld? Uh, dat betekent op dit moment uh, dat we concluderen, als we kijken naar de stand van zaken, dat er nog geen overeenstemming is over het financieel toezicht. Zowel op het punt van die tijdelijke oplossing met die landsverordening, als een structurele regeling in een rijkswet of in een hybride oplossing. Uh, daarnaast hebben we ook van Aruba nog geen uh, doorrekening ontvangen. Dan komen we uit voor Aruba op een herfinanciering zoals uh, in het basisaanbod stond, 20 jaar annuitair tegen de hogere rente van 6 tot 8 procent, die dan eind deze maand zal worden vastgesteld. We houden conform het aanbod wel de mogelijkheid open om die rente op een later moment alsnog voor twee jaar te verlagen naar circa 5,1, dus de tussenvariant, indien alsnog aan die twee voorwaarden wordt voldaan. Dat betekent dan wel dat dat voor 1 januari uh, moet gebeuren, uh, omdat dan die landsverordening voor die tijdelijke oplossing in werking moet kunnen treden. Dus dan moet dat traject via de Staten, maar ook via de Rijksministerraad zijn afgerond. Uh, en dan moeten we ook ruim voor 1 januari tot bestuurlijk commitment komen over die structurele regeling voor dat financieel toezicht. Uh, als dat lukt, dan hebben we vervolgens twee jaar de tijd, zoals ik in het begin al zei, om uh, die Rijkswet tot stand te brengen. Uh, en ook als het een hybride vorm wordt, de landsverordening in Aruba. Dan zal de rente ook in lijn komen zodra dat in werking is getreden, de structurele oplossing met de rente die Nederland op dat moment betaalt op de kapitaalmarkt met een kleine opslag. Als het werken aan de Rijkswet, dus stel we komen tot bestuurlijk commitment, de rente is ongeveer 5,1 procent. Mocht dat na twee jaar of binnen twee jaar niet tot een oplossing leiden, dan gaat de rente weer omhoog naar de marktrente voor Aruba. Um, en als Aruba alsnog een doorrekening aanlevert, dan kijken we op een later moment hoe die kan worden verwerkt uh, tot maatwerk in de herfinanciering. Maar de focus ligt wat ons betreft nu op het regelen van het financieel toezicht. Esaki ta e technische briefing y manera mi a bisa bo e status di con cos ta entre Aruba y Hulanda na e momentonan aki. Nos a caba di scucha e director di e e departamento aki esta su nomber ta Saskia de Reuver, directeur Koninkrijksrelaties Landen bij Ministerie van Binnenlandse Zaken. Anto nos a menciona cu un rato pasa, Benny bo tin un potret ahi, e un rato pasa señor Adi Thijssen, e minister plenipotenciario di Aruba, a yega. El a yega laat si Adi, bon nos ta paga bo. Pa bo ta trempan na pidi trabou, no? Bo pasa dar un wentje promé. Bo pasa dar un wentje, yega Wayabá Tweede Kamer, anto bo un sa kin ta papia. Basta rato kaba binticuater ora ta live tresiendo informacion di Den Haag. Kijk, kijk. I abo ta riba un kijk, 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 kijk. Bo ni fin yega, ruman. P'esei nos ta paga bo, pa bo representa Aruba dignamente i na tino durante reunion di Tweede Kamer. No fo'i tino, kòrda bon. Ke men sinta rustig einan, tuma nota, skibi den bo den bo map pa bo informa gobierno di Aruba Korektamente kiko nan ta bisando i den pasobra por ta bo ta bo ta presente físikamente pero por ta mentalmente bo no ta bei. Entonces nos mester por tin un hende bei nan, aleko bai ku poko hende di Aruba Huis pa tuma nota. pa informá gobièrnu di Aruba di kiko ta kome i bebe un rato den e reunion. Pasobra e reunion aki ta importante, un reunion den Tweede Kamer papiando riba Koninkrijksrelaties. Pasobra si Aruba paga òf no ta dependé di e begroting di Koninkrijksrelaties ku tin ku presupuesto ku Tweede Kamer a aprobá pa gobièrnu di Hulanda. Tambe ai ta tei mainta, ta bisa mi. A yega? Na fe mainta ta ei parse. Awel awor a drenta sala. Ta mi skucha. Awor a drenta sala. El a trose den stul. Pasobra ta nan soño pa fo'i dansa, men nan ta pasa medida pa Aruba zonder nos i i nos ministro plenipotenciario ta sintá ta den su mes. Bai stil. Bo no mag bisa ke ta drumi. Bo ta ku bisa el a bai un rato den su mes. Bo sa? Bai pensa un rato. A bisa mi p'esei su mar no a bin ayera. Pasobra bia pasá el a pega El a pega soño den Staten. Anto e ora sigur e ta bai bisa, pa mi bin pega soño, pa binticuater ora mi sa filma mi. Pasa mi den Pa mi enfoke. skucha gobernador presentá asina un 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 diskurso saai ku nos mesun gobièrnu a traha, anto e ora mihó mi keda kas. Mi drumi na kas. Bai bai keiru banda di media te nan ora yu trabou. El a keda sin bai na na kua mi pelukero atrobe? Clyde. Clyde. Anto eri Clyde a pèrdè un un trabou ayer. A keda sin bai na Clyde pasobra tur e hende muhénan manera bo ripará ta bistí ku nan sombré. Ántes nan ta bai ku sombré grandi, hut. Awendia nan ta nan ta dis pone un areglo riba nan kabes asina aki, mas chikitu, tin bia ta parse manera un kokolishi asina aki riba nan kabes. Anto esei nan ta bai pa di akuerdo ku e protokòl kaminda ku hende muhé mester bisti. Segun mi un banda di man sigur bo tin ku bisti handschoen i bo tin ku bo mester tin algu riba bo kabes sea ta un sombré òf un areglo den bo kabei. I tur esei a tuma lugar ayera den nos Parlamento di Aruba pa apertura di aña parlamentario. Nos kere debe bo dos miembro di Parlamento, nos a pasa diferente di e ministernan parlamentarionan, pero nos kere debe bo dos. I un di nan en todo kaso ta señora Gerlin Cruz. Ayera nos a kombersá kuné riba e desaroyo ekonómiko positivo ku Aruba tin. Pero, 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 e parlamentario independiente Gerlin Cruz a bisa, bèrdat tin un desaroyo ekonómiko, pero e no ta reflehá den nos komunidat. Ke nos ta pendiente pa señora Gerlin Cruz, parlamentario independiente den Parlamento di Aruba. Remarkabel ta en berdad den e discurso di Gobernador cu el a pone hopi enfasis un biaha mas riba un topico cu den e ultimo simannan nos a trata den Parlamento di Aruba y cu ainda nos no tin fiha di parti di Gobierno kico ta bay ta e decisionnan pa locual cu ta e aspecto financiero di pais Aruba. Gobernador a touch e tema di presupuesto binti 24 cu ya a wordo entrega na Parlamento cu ta den su fase unda cu nos como parlamentario tin e derecho pa haci pregunta ariba esaki, pero tambe ariba e hecho cu e presupuesto a wordo presenta na Parlamento basa riba un interes cu a wordo proponi den e Rijkswet Financieel Toezicht Aruba cual ta e RAFT cual e Minister President a bay di acuerdo cune dos aña pasa. Realidad ta cu ainda Aruba, en todo caso Gobierno, ta indeciso pa locual cu ta e negociamento y tuma decision manera cu nos a pensa cu lo tuma hopi mas lihe cu Hulanda pa locual cu ta e situacion financiero y bo ta wak tambe acerca Gobernador cu el a remarca esaki awe cu ya e ta preocupante pa nos wak nos no sa ainda kiko e situacion lo bira. Un otro punto tambe cu mi ta kere nos ta wak Diariamente nos ta bibando kuné ku gobièrnu ta kontinuamente trese dilanti na parlamento foral ku e situashon na Aruba ta hopi positivo, desaroyonan ta hopi positivo riba e área turístiko, riba e área finansiero, riba e área ekonómiko, pero si esaki en bèrdat ta bisto den komunidat, si pueblo en bèrdat ta hibando un mihó bida. Si esaki en berdad ta manera ta bisa translate su mes den desaroyo positivo pa e pais aki of pa e comunidad esei nos no ta bezig ta wak na Aruba na e momento aki. Un discurso basta elabora ariba diferente area pero sigur mi ta kere na e momento aki Marco Mabin ta bisa hopi tempo caba decisionnan hopi importante tin cu wordo tuma pa Aruba cada decision cu no wordo tuma ta costando Plaka di pueblo, kada desishon ku tuma siguientemente mester ta desishon ku na final di dia ta na benefisio di pueblo. Awor aki nan gobièrnu ta papia di hasi un proposishon na Hulanda pa bin ku un otro Rijkswet i no e raft ku ya kaba nan a firma dos aña pasá. Tambe tin papia ariba un kontrakt pa dos aña ariba fiansa ku un interes un tiki mas haltu ku lokual ku tin awor aki nan presupuestá pa binti 24. Na final di dia tur esaki, tur impacto financiero ta pueblo ta paga cu belasting. Y na cierto momento mi ta kere cu si nos wak e situacion social y e crisis cu bo tin eyfo financieramente den cada cartera di ciudadano, Aruba tin mester decisionnan awor akinan cu ta na nan beneficio y cu nos por crea y hala rosea pa nos por inverti den e pais aki y crea speransa un biaha mas. Mi kier a tuma e oportunidad tambe pa comparti cu no solamente di parti maneho di gobierno pero tambe mi ta spera y ohala cu nos por wak cambionan drastico den e forma cu e organo akinan, Parlamento di Aruba, ta funciona. Tin hopi reto, tin necesidad pa hopi inversion pero tambe tin necesidad pa hopi mas respet y decisionnan tambe kinan mester Parlamento tambe cu no ta costa pueblo mester wordo tuma. Tin hopi discusionnan politico continuamente, hopi discusionnan di baho nivel y esaki ta pa mi como parlamentario di tres aña, ta bay bira di tres aña cu mi ta habri den e Parlamento aki cu mi ta keda enfatisa y cu e speransa cu cos lo cambia un dia den e organo di mas halto na Aruba. Esei pues ta señora Gerlin Cruz y por ultimo tambe Ryson Santos do Nascimento. E ta miembro di Parlamento Independiente. El a trece padilanti cu gobernador a laga varios tema cu e ta considera importante for di su discurso anual na ocasion di apertura di aña parlamentario nobo. Señor Gobernador den su discurso papia di entre otro enseñansa, locual si ta importante ta pa remarca cu tin hopi problema den nos comunidad cu no a ser trata den e discurso. Por ehempel e problematica di criminalidad, e pobresa creciente den nos comunidad. Pero ora nos ta papia di enseñansa, un punto cu el a touch ta importante pa nos bai un punto mas ayá. Nos a papia di elevá e nivel di enseñansa i bèrdat e nivel ta malu. Na e momento aki ora ku nos a manda nos studiantenan Hulanda, ochenta prosènt di nos studiantenan ku ta bai Hulanda ta frakasá. Esei ta nifiká ku nos enseñansa ta den un situashon deplorabel. Mester mehorá esei? Sigur ku si. Pero e problema ta, kiko nos ta bay haci pa nos ciudadano kinan, pa crea oportunidad pa e ciudadano cu ta kinan? Hopi di nos ciudadanonan no ta yega mas leu cu un maho. Kimen nos ta papiando di mehora enseñansa pa kiko? Kiko ta e meta pa cu esaki? Ta papia di un miho acoplacion cu e werkveld, cu trabounan, pero con bo kier realisa esaki? Unda e plan pa realisa esaki ta? Tin hopi ideanan a ser presenta, pero tiki cos concreto con nos ta bay soluciona e problemanan aki y ademas, manera mi a bisa awor ey, nos no a touch base cu varios problema grave den nos comunidad. Entre otro criminalidad y ora bo ta wak criminalidad foral e parti unda nos hubentud ta cayendo den criminalidad unda cu den un espacio di ban bisa di diescinco aña ora un hoben tin diescinco aña pa su di binticinco aña si a comete criminalidad den e espacio ey el a marca resto di su bida e no por bira un ambtenaar mas e no por haya un papel di goed gedrag pa e por haci diferente tipo di trabou. Mas, ke men nos ta lagando e pais aki bai den den un deterioro, esaki no ta un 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 tendencia di e ultimo cuatro aña of ocho aña, no, esaki ta resultado di 37 aña di e tipo di gobernacion cu nos tin y awe ta importante pa nos reflexiona cu. Como nos a traha como Parlamento? Kico nos a haci pa e pueblo aki? Kico Gobierno a haci? Kico nos a haci cu nos aparato gubernamental? Kico nos a haci pa crea un pais cu ta realmente prospero pa cada ciudadano? Y mi ta kere eynan nos tin hopi caminda pa cana. Hopi caminda pa cana, asina e Ryson Santos do Nascimento a trece padilanti. Pero na e parti final di speech bo sa tin un guera den mep no pa tocante di asunto di e lider di fraccion. Ey, fascinator yama e co cu bo ta bisa di pluma cu flor na cabes. Fascinator? Asina ta bisa mi. Lo ta ruman, aki den Rancho de Cuba mi sa na di moda. Bo ta un gay fashion? Mi ta un gay fashion. Ok. Pa dal bai, ke pasa ku mep ku kosa? Nan ta den un guera i nan, pero nos a puntra señor Hendrik Tevreden si ta stoelendans tin. Pasobra e tabata lider di frakshon, dado momento nan a pone e señora Lee, Tromp Lee, i awor pap nan a bai bek na Hendrik. Ta kiko a pasa ku señora Trombley? Dikon el a tuma su retiro di lider di frakshon? Pasobra e ta keda parlamentario tòg? Ta meun kon. E diferensia ta komo lider di frakshon bo tin ku wanta bo parlamentarionan huntu i bo mester ta un guia pa nan. Awor bo no ke hasié mas dikon? Akaso bo no tin liderazgo riba bo parlamentarionan òf nan no ta respetá bo? Òf nan ta bypass bo bai na lider dirèkt bai na minister president? Òf nan no ta wòri ku bo? Kiko ta e motibu ku bo no kier ta lider di frakshon mas? Dos aña falta pa gobièrnu bai. Dikon bo ke bai? Dikon e kambio? Nos a puntra señor Hendrik Tevreden dikon e kambio. Laga nos skucha un ratu kiko el a kontestá nos riba e pregunta ei. Nos ta pendiente pa nos pasa Hendrik Tevreden ku ta e e lider di frakshon nobo. Mi ta bisa nobo pero e ta ta kaba den pasado. Nan a bolbe hasié. Ke men e ta man'é bai bin. Sende paga. Flip flop. Flip flop. Awoki nan a bolbe pone, e señor a bisa pa motibonan personal, pa pa motibo personal, bo ta tuma bo retiro for e parlamento, bo ta bai. Bai completo. Bai dedica tempo na asuntonan personal. Pero bo no ta kita for e lider di fraccion. E pidi mi no ta comprende. E splicacion ei, pa mi, e falta un pagina den novela aki. Falta algo. Tin un motibo real Ku no a sali afó ainda. Nan a kita un página di e buki. Juist. Pero e página lo bin, no? Korekto. Lo bin. Solamente awó e no t'ei. Pero laga nos skucha señor Tevreden. Boso a habri un porta pa nos bai hole. E. Esei. Nan su arandó. Nan a habri un porta pa nos bai hole. Kiko pasa? Mi no ta komprendé. Motibonan personal. Un motibo personal. Pa motibo personal mi ke keda parlamentario, Pero no lider di pero no lider di fraccion. Ah, mi ta komprende, si bo tin un problema personal ku bo no por traha, e ora bo tin ku bai ruman. Nan no bai haña bo falta tòg pasobra bo no tin voto. Dal bai. Pero gaña bai no ta funshoná den politica. Òf bo ta bai òf bo ta keda. Pasobra nos ta paga bo salario tòg. Ku bo tin problema personal òf no, nos tin ku paga bo. Ku bo ta bin trabou of no, bo ta keda kobra, ke mi ta komprondé e e handeling aki i pidió e splikashon ku el a trese padilanti dikon e no por handle. Nan tin ku no skucha e nan tin nos tin nos kon? Pero bo manda bo den app. Nos tin ku bai skucha e e parti bon ku nan a papia wor, nan ta bisa nos ku den esei nan ta bisa ku Kòrsou i Sint Maarten lo por pensa den un kwijtschelding den e transkurso di e binti aña di lening. Dor ku nan si supervishon nan tin ku nan tin supervishon finansiero. Ke men e e pa Aruba e kos ta diferente. Bo komo ne? Esei ta. Aha, bai e? Oké, nos skucha Hendrik, Hendrik tevreden pa nos tende di dje ki tin stoelendans of no tin stoelendans pa e posishon di lider di frakshon di mep. Laga nos tende kila. No, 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 at all no, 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 mi ta kere ku esei no ta e kaso at all. Dje awor aki padilanti si tur kos ta bon, Dios mediante nos lo por keda pa e próksimo añanan ku ta bin. Anto ya, e ora por ta hay elekshon ta bin atrobe, e ora mester wak si se ke sigui ku e fractieleiderschap òf si ta kambi'é. Pero normal den frakshon di mep e ta fiho, nos tabatin semper un fractieleider ku ta mantené ful e temporada, nos a kustumá ku esei, pero awor aki. No por hasiel den ningun otro manera. Bo mester koperá ora ta trata di salud di hendenan, saludnan frágil, kosnan serio. Bo ta duna e espasio e ora ei pa e persona por tin mas tempu ku su familiarnan i por yuda den eseinan. Kual ta un kultura ku nos ta kustumá na Aruba, ku famianan ta yuda otro, famianan ta bèk otro òp. I den frakshon nos tambe ta hasi esei. Dus nos tur den e frakshon di mep ta kapasitá ku por liderá esaki. Den eskohensia tabata riba mi persona. Mi ta agradisí p'esei. Pa mi ta un honor i mi ta bai purba hasi esaki den máksimo i mihor posibel. Nos ke dese'é hopi pabien, hopi éksito i danki pa e bon trabou ku el a hasi durante e dos añanan aki i hopi forsa tambe den e momento ku e ta tuma awor aki pa ta mas serka di su famianan den e problema di saludnan ku nan tin. Nos ta spera ku Dios lo kompañá nan i duna nan e mehorashon pa nan por rekuperá pronto i ta bèk manera ku nan tabata ántes normal na kas. Dus hopi éksito, hopi forsa i tur kos bon di aki banda i nos lo tuma e liderazgo sigur i nos lo purba hasié di mas mihor ku nos por pa asina ei por hiba e frakshon padilanti pero tambe logra kosnan grandi pa pais Aruba. Ke me awe a dar bo dashi pushi pa bo resaltá me mei di esunnan ku dashi largu. Bo bai na ronchi promé, bo bai un poko Ronchi o bo bai fashion, seka fashion John police. Leerdam bai fin un dashi pushi for di John Sí, John Leerdam. Leerdam ta bisti dashi pushi semper. Yu Kòrsou, parlamentario, tabata ex parlamentario den Tweede Kamer einan na Hulanda. Awendia e ta enkargá ku e ta trekker segun mi di asuntu di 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 kon e esklavo, esklabitut, ke koni. Awèl, segun Hendrik Tevreden, Shailene Lee lo tin un famia malu, anto e ta bai dediká tempu na e famia, anto e no por ta lider di frakshon mas, so e ta bai dediká tempu. Oké, oké, oké. Ah, e tin famia malu si. E tin famia malu, pero mi no, p'esei mi ta purba splika. E ta na Hulanda komo tin? E famia ta ni na Aruba, o awe ta baha na Aruba. Pasobra bo tin un famia mal na Hulanda. Ke men bo ta bai Hulanda anto, bo ta keda parlamentario, bo ta keda paga bo ku e kota. Splika. Splika nos. Pasobra si ta kuestion bo tin bai langdurig, kòrda bo ta djesun asiento mep tin, mep ku rais. Ke men niun hende no por biaha bai ni Palm Island pasobra gobièrnu ta kai. I Lisette, komo e, Yarzagaray, Christian Yarzagaray. Señora, kon? Luisette yam'é, pero no ta yam'é asina. Tin un. Anyway, ya se garai. E tambe ta sufri un quebranto di salud, ma wak bin back. Era ti? Segun mi bin back. Mi sa mi no wak si la bay era, pero Marco, bo wak era? Seti? E ta tei. Ok. Hopi bon. Danki Dios. Kòrda bon ta djesun asiento tin, si no bin, no tin koro. Ke men mep ta den un situashon, òf e gobièrnu, e koalishon den un situashon fastioso. Paso bo ta kili kili no. Un hende bai baño tarda demasiado. Gobièrnu ta kai den staten ke men bo tin ku watch out, bo ta nèt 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 ke men e e tin espasio Riba un pa hilo nan si ta. pa kuen di bai bin ora mi por of mi Despues nan ke pidi pa oposishon Koperá. sostené nan koperá pa wanta korum. Ta traha asina Ta bro. traha asina den politika. Ta traha asina. Abo tei Wak of bo tei. Abo ta sostené gobièrnu ta abo ta pasa medidanan riba e pueblo ke men bo mester tei pa sostené. Ke men ayera pa bo sa speed bo punta si sèt i tei. Tres hende no ta ayera. E minister Xiomara Maduro no ta tei y no a duna un motibo ainda pakico. Minister Glenn Cruz no tei pasobra ta na Hulanda, e ta e ta e ta uitlandig y Miguel Manzoor no tabata ei tampoco. O mi sa si Miguel tambe ta biaha, el a biaha of Miguel ta AO, e ta malo. Of ta ziek. Of ta riba un dienstreis, por ta pa Parlatino of algo, mi no sa. Pero e no ta te ayera. Tres hende a hasi falta den e reunion solem di parlamento. Pero un kon mi ke konta bo si, un redo ta, no? Entre ami ku bo kinan, no? Ma tende ayera ku ta tin un fiesta despues na Divi Phoenix. Ba mencion'é si. Un komemento. Si. Masha poko hende bai. Oh ya? Si, masha poko hende bai. A invita yen hende, yen hende ka bai den twe, den, den, den parlamento mesmo ainda. Tambe nan no a bai. Nan no a bai despues. Ke men parlamento haña un mensahe kla i raspá ayera. Hendenan no ke ni saka pòtrèt ban di bosnan, nan no kier pa pueblo sinti ku nan ta ku bosnan, pasobra esun ta ku e hendenan aki ku ta hinka man di bo kartera, ku ta dal bo medida, ku ta kobra bo gasolin mas karu ku Kòrsou ku Boneiru, niun hende ke tin relashon ku nan. Anto nan a keda sin bai boso fiesta, sin kome boso pasapalo, sin bebe boso biña. Pa bo tin un bista, esaki ta esaki ta kono ku por ta bo stan ta bisa, ah, hopi hende no a bin, no. Fret bo kuminda ku pa paga ku plaki pueblo. Un ta kuestion, pasobra e hendenan ke sa riba portret ta kome ku bosnan, bebe ku bosnan, ma despues pueblo lastra nan riba Facebook bisa, aha, esaki ta e djo, esakinan bai djodjo, esaki ta abusadornan, esaki ta chupadornan di parlamento. E hendenan ta bai mes. Ke men e ora di bosnan ku bosnan. A keda den boso feesje. Pero bo tin un kopa nama riba aki. Sí, mi tin un kopa nama pasobra tempu di tempu di kampaña, ruman, tempu ku tempu ku otro gobièrnu tabata goberná, anto gasolin ta subi, bròder, bo mester mira kon nan tabata hasi fiesta. Awe nan ta biba na grandi, hisa preis di gasolin, pone èkstra BBO. Kòrda bon, nan a subi ku 4% nan a subi BBO, no? A yena tres, subi na tres, pe subi mas, a bira shete. 14% bo ta paga na BBO riba e prijs di gasolin, pasobra ta dos schakel e tin. Anto bo ta mira hende aki, anto esei ta nada. Tempo ku e gobierno di minister Xiomara Maduro a bin goberna e pais aki, ku e ta minister di ekonomia, ku ta mester atende asuntunan di prijs di gasolin, El a heredá un rebaho di dies sèn riba kada liter ku ni Lozwana pone i ku avp no a mishi kuné i ku finalmente ora ku el a sinta nan a el a pone bèk. Ke men ègt un hende muhé sin bèrgwensa ku tin gevoel i ku a usa momentunan kisas fastioso pa hasi kampaña populista i sushi. Esei ta loke Xiomara a hasi. I mi tin prueba di dje. Mi por bisa bo ku su kralchi nan asina diki na garganta ku kasi ta sera e tempu ei. Evelyn ta meskos, pero skucha nan. Skucha nan abo Aruba, skuch'é. Eigenlijk un parti ku mi kier a kompartí over di e prijs di gasolin, atrobe lamentablemente esaki ta bai subi drástikamente entrante mañan. Prijs di gasolin a subi i mi ta spera den mi kurason ku ta un eror e ta di e minister. Momento aki kosto di bida ta haltísimo, pan a subi, gasolin a bolbe subi di un manera ku niun hende no por splika. Splika di kon gasolin ta subi na e pais akinan. Di mep, Eliminá hedging. Importá gasolin mas barata. Prioridad di mep, Baha costo di bida. Evelyn Wever Croes. Gobierno a priminti y yega na poder cu esaki. Esaki t'e conan cu bo mester critica. Sa ki bo sa ningu haci? Sa sa ki bo sa ningu haci? Na bida. Ta kuya me. Laat ke bai, laat ke bai. Kuya me gai opa. Ai, bo fire, brother. Kuya me gai opa. E Pone no, pone, pone di nobo, pone di nobo, pone di nobo. E opa di Facebook. Konan ku bo mester kritiká. Sa ki bo sa ningu haci? Sa sa ki bo sa ningu haci? Kana bai Santana na bida mane bo san tai 30 den Santana numa. Kuminsa koba buraku, hinka bo san ku. Kana na pia. Na Kana na bida. bida. Kana bai Santana traha buraku bo bo su hinka bo su Hinka kurba. bo su kurba den buraki. Esei ta e opa di Facebook. Na Hulanda biba un yu Kòrsou konstantemente ta graba video etcetera. Pero bo sa esaki ta pone nos bai e Nelo di Ber a siña nos ku tin biaha si papel tin pia hopi hende ta kana manka. I ta p'esei tin biaha nan ta bisa, òf ami ta bisa un un proverbio ku Watty Vos ta usa tempu ya, Speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Bo tin ku midi bon kiko bo ta papia. Pasobra e lokual ku bo ta papia ei ta dal un buelta i e ta bin bèk. E ta ta leuk tòg? Tin bo ta oposishon, bo ta tin bo ta tin bo ta tin solushon pa tur problema. Pasobra ta tin un otro gobièrnu di un otro asignatura. Mi ta mira awe un hende ta manda riba Facebook ku ku Nelo di Bera bisa, mi ta kòrda ki aña e e e e hopi aña pasá probablemente. Mi mi ta mand'é pa boso wak, wak Benny. E e e Nelo di Bera ta bisa den un solo di pueblo djaranson diesun di yanüari 2017. 11 di yanüari 2017. E ta bisa, Oumento di gasolin ta ladronisia. Gobièrnu ta meskos ku kriminalnan. Esei Nel a skibi. Inta hopi aña pasá, 11 di yanüari 2017, pa e tempu ei avp ta na mando ainda. So avp a baha na sèptèmber, mi sa kere, 2017. Anto e tempu ei den oposishon e tabata leuk pa bo bisa oumento di gasolin ta ladronisia, gobièrnu ta meskos ku kriminalnan. Mira un palabra ku Nel a usa e tempu ei. Awo ma boy Nel kiko bo ta bisa awe? Awe preis di gasolin ta mas haltu ku Kòrsou i Boneiru. Abo komo eks prome minister, eks minister president. Abo ku sa mihó, pasobra bo a goberná, bo sa kon e e fórmula ta di awa ku koriente, ku gasolin, ku tòrno, ku bolbe. Gai sabí bo ta. Gai siribana. Kiko bo ta bisa gobièrnu? Ki bo ta bisa e pueblo? Awe si bo ta bin bisa ku no, ta debí na preis internashonal, pober Geoffrey Wever no tin kulpa ku gasolin ta subi. Esei bo ta bisa be? Ta p'esei mi ta bisa bo, Nel, bo tin ku midi bo palabranan bon. Pasobra e lokual ku bo a bisa tempu ayá ta apliká awor. Ta p'esei e video woki ku Evelyn ta zundra, ku Xiomara ta zundra. Pasobra ora bo ta den oposishon, e ta fásil pa bo zundra e gobièrnu na mando pasobra abo ta pafó. Nan por kulpa bo di nada, pero abo tin solushon pa tur problema. Awèl, awor abo ta goberná. Bin ku un solushon no. Bin ku un solushon pa baha preis di gasolin. Kòrda bon, wak e propaganda ku nan a pone no. Mep a bai kampaña. Bisando e pueblo ku ta bai baha preis di gasolin. Ora nos a puntr'é kon, el a bisa nos ta bai buska un gasolin mas barat. E gasolin ku tin kaba no ta sirbi. E gasolin ku tin kaba awor, tin yen outo ta haña problema ku motor, gasolin ta sushi. Asina hende ta bisa, mekániko, ami no sa, mi no ta mekániko. Ami ta e gani ku ta subi outo primi start, primi stop, kla. Pero nan ta bisa e gasolin no ta e mihó kalidat. Awor nan kier a buska un gasolin mas barata. Menos calidad, pero menos prijs. Te awe, ni fu ni fa. Gasolin ta subi so, subi so, subi so. Anto awo e ora e videonan ki sali, claro e ta haci doló, claro nan ta bay rabia cu nos, pero nos no ta worry, manera bo sa di para, nos gusta cu nan ta rabia cu nos. Imagina bo si nan ta contento cu nos, no, nos no ke esey. Nos ke pa nan rabia, pa nan keda wak nos su dia. Si nan ta contento, nan ta mira nos. Ata nan ta contento cu Moncho, niun ta mir'é, ni su men ta mira su me. Pero anos, nan ta mira tur dia pa mira ki nos ta bin kuné. Pero e kone ki ta kone ku bos na papia ta. Un ta nos a papia. Ta boso grabashon. Ta boso grabashon. Pero e nan boso un politica populista. Populista. Awo, o nos un e kubo. Bo ta rabia. O bo ta rabia ku nos. Bisa no, e gana ki ta Nos kote pa ya, rochelista. bo ta bisa kachó, sweetie, bai kill, kill, bai morde hende ke Ora Mike bin, ora Mike bin, Saka bo kachó mordé. Laga e kachó mordé. Kill. E ta ta leuk pa bisa e tempu to. Awor si Mike mester bisa su kachó of e bisa hende, ora kachó, ora ku Shomar bin, los bo kachó, los bo kachó riba dje. En ta leuk to. Pero ta p'esei mi ta bisa bo, speak your words nice and sweet in case you have to swallow them. Awor, awor, awor ki, awor ki ora bisa koe, segun bo sa nan a dividi e pueblo. No. E tempu a yau. Ta comprende? Asina ku ta bai. Pero en todo caso esei ta e. Splikashon, E parti final mi ke bisa bo ainda si ku durante un konferensia di prensa e presidente i ceo di AHATA, Tisa Lasort, a anunsiá ku AHATA su kampaña di konsientisashon Enkontrá bo pashon i su plataforma digital ta bai kuminsá. E ophetivo di kampaña ta pa brinda apoyo na nos komunidat ku konsehonan riba e proseso di solisitut i entrevista pa trabou, motivando tur persona ku ta interesá pa ta debidamente prepará. Komo un asosiashon lider representando mas ku 150 miembro den sektor di hospitalidat i turismo, AHATA ta pone gran énfasis na áreanan ku tin mester di mas atenshon den e sektor. Un di nan ta e skarsedat di trahadó den e sektor di turismo, no solamente na Aruba pero mundialmente. Den diálogo ku AHATA su miembronan por konkluí ku frekuentemente falta di preparashon ta resaltá durante e proseso i aplikashon i entrevista. Ku e kampaña aki AHATA ta brinda sosten na aplikantenan dor di brinda e instrumentonan nesesario pa un proseso di aplikashon eksitoso. AHATA ta konvensí ku un bon preparashon pa e proseso di solisitut i entrevista ta un paso krusial pa sigurá éksito den haña trabou. Pa mehorá e chèns pa un aplikante haña trabou den sektor di hospitalidat i turismo, AHATA a desaroyá Ami ta traha dot com, un website, un plataforma digital kreá pa asistí tur persona ku ta interesá den e sektor aki ku konsehonan riba kon pa apliká pa un trabou na un manera mas efisiente, kon pa traha un CV, preparashon pa entrevista, kon pa bisti pa un entrevista i tambe konsiderando vários otro aspektonan importante durante e proseso di aplikashon. Tur persona ku tin interes pa traha den sektor di turismo i hospitalidat por bishitá E website amitatraha dot com i sigui tur e pasonan pa ta mihó prepará. Nos ta kere den kada funshon den e industria di hospitalidat i turismo ta un oportunidat pa un persona deskubrí su berdadero pashon. Preparashon pa entrevistanan no solamente ta oumentá e chèns di un persona pa haña trabou, pero tambe ta elevá nan konfiansa i duna e oportunidat di destaká nan potensial, asina Tisa Lasort a indiká. E kampaña ta aliñá ku e mishon di AHATA di elevá e sektor ku AHATA ta representá i yuda demostrá e pashon i profeshonalismo di un kandidato na momento di buska un trabou den turismo. Lasort ta indiká di ta konsiente ku e preparashon pa solisitut i entrevista di trabou no ta fásil. E plataforma amitatraha dòt kòm ta brinda sosten, konseho i ta mehorá e chèns di haña un trabou. Pa mira e vakaturanan disponibel den e sektor di turismo por tira un bista riba e AHATA Job Center ku ta ahata dòt kòm dash career center. AHATA ta invitá un i tur pa bishitá amitatraha dòt kòm i deskubrí nan pashon den sektor di turismo i tambe hospitalidat. Un un reto speed falta trahadó, bo no ta haña. Ora nan bin solisitá nan ta bin mal bistí, nan no ta bin prepará, nan no ta yega ku un CV, nan no sa kon pa traha un CV, nan no sa ki pa papia i. I esei ta pone ku hopi biaha bo ta kai afó for di e e makutu, e makutu limitá ku tin pa buska trahadó. Si bo ta bin mal bistí, mal prepará, bo ta papia koro bes, bo ta yega lat. Si bo ta bai pidi un trabou, nan hasi un afsprak ku bo un or, bo kana yega un or i kuarto, bo por skibi di antemano ku bo no ta bai na trabou. Pasobra riba bo promé dia di entrevista ya bo a sali malu kaba. E gana Kòrsou ta bisa ya bo a sali malu kaba. Ke men bo mester yega kuarto pa un, diesinko minüt adelantá. Nèchi bistí, feitá, hole dushi. Hende muhé no mester bisti sèksi, no kere mes ku bo bin sunú, nan ta bai tuma bo na trabou, ta e un motibu pa nan no tuma bo. Ke men bo mester bin nèt nèchi bistí, representativo pa bo por haña un trabou. Ke men kon bo boso pensa i sa kiko bo tin papia. Bo tin ku bai buska un trabou. Bai sigur ku e trabou ei bo mester konvensé e persoon ku ta entrevistá bo ku tene ki e trabou ku bo tin ami ta e persona ideal pa mi traha p'e. Pero nos tin e tambe e deklarashon di AHATA ariba esaki. Laga nos mira kon AHATA ta konsehá pueblo pa pa partisipá na nan subi nan website pa por ta mihó prepará pa momento di un entrevista di trabou. Awe nos ta anuncia algo positivo pa nos mercado laboral. AHATA, Aruba Hotel and Tourism Association, ta representa como 150 compania cu di diferente variedad den e sector di hospitalidad y turismo. Y un cos cu nos ta tende semper di nos miembronan cu ainda nos ta luchando cu scarcedad di trahador na Aruba y mundialmente tambe. Dus AHATA semper ta purba buska solushon pa por yuda nos miembronan i pa por yuda un ekonomia produktivo. Un solushon ku nos a yega na dje ta ku awe nos ta lansa un un programa, un kampaña di konsientisashon i un plataforma digital ku yama Enkontrá Bo Pashon. Ku e plataformanan aki nos ke yuda personanan den nos komunidat ku ta buskando trabou den e sektor, nos ke yuda nan kon pa ta mas eksitoso den e proseso aki. Dus loke nos tin ta un un website, por ehèmpel, ku tin diferente pida di informashon riba djele ku ta yuda guia un persona ku ta buska trabou. E ta yuda nan kon pa buska un trabou, e ta yuda nan ku guia kon pa prepará pa un entrevista, por ehèmpel, tambe kon pa bisti apropiá pa un entrevista i kon pa por handle henter e proseso aki di solisitá pa un trabou. Ku esaki nos ta purba di mehorá E situashon ku tin i pa tin ménos gap entre e personanan ku ta buska trabou i e dunadónan di trabou ku ta buskando hende pa yena e kuponan di trabou i asina yega na un ekonomia mas produktivo. E wèpsait yama mitatraha dòt kòm. E riba ta haña diferente video, diferente guia i tambe tin un plataforma unda personanan por yena nan nan informashon personal i profeshonal i e sistema mes ta traha un CV pa nan. Nos ta tene hopi di dunadó di trabou ku e personanan no sa kon pa yena un CV apropiá. Nos nos a krea un guia pa nan pa nan por djis yena e informashon, anto outomátikamente e ta generá e CV pa nan ku e ora nan por entregá na un kompania ora nan ta apliká pa un trabou. Pues aki ta un di e maneranan ku nos ker yuda ku den nos mishon pa krea un ekonomia mas produktivo, pa nos tin kompanianan mas mas eksitoso i pa e personanan den komunidat ku ke traha por yega na un un trabou ku nan por ta kontentu kuné i unda nan ta enkontrá nan pashon. Nos ta traha konhuntamente ku diferente direktor ehekutivo di rekurso humano pa por perfekshoná e plataforma aki. Klaro nos ta keda evolushoná e plataforma tambe asina ku nos siña mas. Nos ta traha tambe ku Departamento Progreso Laboral, DPL. Awe nos tin un representante di DPL serka nos, Jolianne Everon, ku tambe a kolaborá ku nos pa mira ku e kontenido di e plataforma di e kampaña Ta ta relevante pa e personanan ku ta buska trabou. Asina nos ta purba yuda diferente solushon, nos ta purba yega na diferente solushon den nos komunidat i nos ta spera ku esaki ta algu positivo tambe. Nos di DPL na prome lugar kier a gradisé AHATA, tisa, pa invitá nos eigenlijk pa forma parti di e plataforma aki i alaves felisitá AHATA ku e plataforma inovativo aki yená ku informashonnan valioso pa tur esnan ku ta en buska di trabou. I tambe nos kier hasi un invitashon eigenlijk pa na tur esnan ku ta buskando trabou pa subi riba e plataforma aki. Bo lo haya un link ku tur e pa subi riba DPL su website kaminda bo por wak tur e vakaturanan ku tin eksistente i tambe si bo ta deseá di inskribí inskribí bo mes komo un buskadó di trabou esei tambe ta posibel riba e plataforma aki. I manera nos a menshoná, dor ku nos ta trahando huntu, nos ta planeando eigenlijk un dia ku nos ta bai pone Hasi e posibel ku nos ta bai guia e personanan ku ta deseá di risibí ayudo pa kon pa traha riba e plataforma aki. Nos ta bai pone un dia na DPL ku e personanan por bini, kaminda nos por yuda nan ku informashon pa traha riba e plataforma i tambe kon pa nan por traha nan CV. Dus esei nos ta keda eigenlijk pendiente ku Tisa i ya nos ta deseá AHATA hopi éksito ku e kampaña nobo. Asina bo wak ku DPL i AHATA kombiná ku otro pa e merkado laboral. Mester hende pa traha shownan. Trahadó ta skars. Skars. Mientrastanto shownan, Primito Pest Control e raton matadó flit paden flit pafó. Nan ta kaba ku tur insekto ku tur molèster rònt di bo kas òf den bo kas òf den bo negoshi. Yama nan awe 588 4000 i Primito ta yega mesora pa bin yuda bo. Tambe mi kier acorda bo ariba e restaurantnan di Wine and Dine. Ey, Wine and Dine tin hopi actividad. Nan ta tin Restaurant Week, nan tin awoki e di Wine and Dine tambe, e loke ta e Strong Man. Tur e conan aki ta parti di e eventonan cu bo ta forma parti di dje den e restaurantnan di Wine and Dine. P'esei mi ta bisa bo, haci uso tambe, pasa bishita un dje restaurantnan. Ke pasa ki awe, awe djaranson, ke pasa? Bo sa ke nan tin pa bo? Awe mi ta bisa bo, nan tin pa bo. Kumindanan sabroso i e sushi, bo ta paga un prijs i bo ta koba dos, bo ta kome dos ora i mei largu di sushi pa un solo prijs. Esei ta na Ke Pasa. Bo ta haya Café de Plaza, bo ta haya Surfside Beach Bar i asina na dimas restaurant, entre otro den e área di hotel, Fishes and More, Salt and Pepper, Hadikurari, Mumba, etc. Etc. Dental Solution ta transformá bo smile kompleto pa bo smile sin miedu. Esei ta Dental Solution. Tur nos artistanan lokal ta bishita Dental Solution pasobra nan tambe ke smile hasta riba stage. Pa di leu bo wak nan ku nan djente blanko blanko. Manera Shaniro Eisen aki i tambe Rocka Flavor nan aki tur e hendenan ei. Yama nan awe na 585 32 55 pa hasi un sita of manda nan un dentalsolutionaruba@gmail.com un email y kla bo ta. Ernesto Bermudez cu e clinica di dental di mas moderno na Aruba. Esey ta Dental Solution. Em, Airtec tin bo airco pa bo. Bo ke un airco? Awel, bo no tin manera pa bin buske? No ta problema. Curista dos of yama nan 583 9944 anto Airtec ta bin deliver e airco pa bo. Airco nobo nobo y tambe nan ta bende pieza pa was machine, pieza pa dryer, tambe pa frigidaire. Tur esey ta parti di e servicio cu Airtec ta duna. Bai na Apex na Barcadera, bai buska bo cement, bai buska bo pavers, bai buska bo blokinan di diferente tamaño. Y bo ta paga tambe si bo ken, nos mes ta bay deliver pa bo, no ta problema. Esey ta na Apex na Barcadera. Post Aruba NV. Tambe kier acorda bo cu nan tin servicionan pa e pueblo y tambe negoshinan corporativo. Bo mester servicio di curir, bode, etc. Awel, Post Aruba NV. ta cla pa yuda bo cu esey. Blossoms tambe ta warda bo pa bo bin come dushi den un ambiente cu famia y amistadnan. Tin e mes di tapiyaki, bosan ta forma un gang, un grupo y bin disfruta di un bon cuminda traha fresco fresco bo dilanti. Aruba tambe. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, no duda, yama un seis sinku mesora pa nan bin dokumentá e aksidente i e proseso pa drecha via seguro ta bai mas rápido. Smart Systems Security tin bo alarma i bo kámara di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Hasi uso di servisio di Smart Systems. Biba trankil, biba sigur. Danki na Smart Systems Security. 588 4259. Nan tin patroinan riba kaya tambe. A to Z ta e dòkternan, pròfèsòrnan di Dechadak. A to Z. Yama nan shete 41 48 dies. Nan ta traha dak, kita dak, pone dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak i tur tipo di dak. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por yama pa hasi uso di servisio pa move un kònteiner di un lugá pa otro, transporte di kònteiner. Rosa tereno, basha edifisio abou, tur kos nos por hasi pa bo na Atco Heavy Equipment. Gloria! Gloria! Gloria ta warda bo pasobra na Gloria bo por bira bo movie, bo por kome dushi, bo por bai na Starbucks, Let Us Eat, Ice Cream, Pizza Pizza, tur kos bou djun dak, Sizzle, PF Chang, Olive Garden, bo movie, Stay and Play pa e muchanan y kòrda bon tambe bo por haya Gloria Eats. Awor aki ta available tambe. Bo ta bai bo ta bai cuminda di bo ta pidi via telefon y pasa buske. Bo ta haya di Olive Garden, PF Chang, tur e kone servicionan ku tin aden. Gloria Eats via un app bo ta haya Starbucks tur koko bo ke nan ta prepare y bo ta pasa buske sin ku bo mester baha fi auto. Setandes di Office Systems ta warda riba bo. Nan tin un tremendo servicio y amabilidad. Office Systems ta warda bo. Nan tin e stoel di sit on this, kaminda bo por sinta oranan largo sin ke ta bira un molester pa bo lomba. Esei ta e sit on this di Office Systems Aruba ku tin tur kos tambe pa bo ofisina i pa edukadornan tambe ku mester material pa duna les den klas. CarQuest! Bo outo mester un tapeit, bo outo mester un mat, anto bo outo mester bombio, bo outo mester Pito, bo auto mester cambia wiper, bo auto mester cosnan pa shine e taira, tur e con lag'e dashboard etc. Bay na Carquest. Bo mester tambe pa bo auto oil filter, fuel filter, air filter etc. Bay na Carquest. Nan tine pa bo. Pasa bishita nan un rato y si bo mester pieza pasobra bo auto no tin manera di subi caminda pasobra bo no por haya pieza na Aruba, Carquest ta order e pieza pa bo. Fast Ticket and Branch, Eynan ta caminda cu abo. Na Fast Ticket and Branch ta kaminda bo por kumpra bo ticket. Bo ta drenta na un ofisina, e ta entre Digicel Boulevard i Wendy's Boulevard. Nan tin un ofisina masha moderno einan ku un par di persona pa atendé bo, personal, i bo ta kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Esei ta ku Fast Ticketing Branch. Tambe mi ker akorda bo ariba e Inter Island Express di Fast, kaminda bo ta manda karga i no solamente karga, pero tambe dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Pronto tambe pa Venezuela. Esei ta ku Fast Ticket ku Inter Island Express, Inter Island Express di Fast. Ecogas tin bo bòter di gas. Kòrda bon, Ecogas tin bo bòter di gas. E nan tin un drive thru na Tanki Flip, bo ta pasa drive thru, paga na bentana, bai patras, nan ta pone e bòter nobo pa saki bashí i bo ta bai trankil bai hasi bo barbecue o kushiná na bo kas manera ku bo kier. Esei ta Ecogas su servisio. I si bo kier gas komersial etsetera pasobra bo ta usa hopi gas, nan ta instalá un tanki i nan ta pasa yen'é segun e nesesidat. Esei ta servisio di Ecogas. I kampion ta wardaba ainda pa bo piská. Nan tin e brazí, nan tin e mochi di dorau, nan tin tambe pargo. Rondo Kòrá i tambe Chicheibi. Tur esei nan tin pa bo aya na kampion, pasa serka nan i kla bo ta. Laga nos bai ya kaba na final di e notisiero. Nos ta gradisí bo mashá pa bo sintonia awe. Awe ta djaranson. Un sunchi dushi pa bosnan, pa boso sigui ku energia pa e resto di siman aki. I nos ta topa bèk mañan ku Dios su poder. Mañan nos ta bai tin like and share tene. Mañan nos ta bay tin like and share aki den Enfoke den oranan di merdia y pesey mes no move keda bo pendiente Claba. mañan claba manera bolo preto ta bright manera Pascal ta bisa y pa bo haya bo bo tambe bo gana cu bo like and share cu Enfoke a traves di Facebook page di 24 ora. Pascal resto di bo. Cu exactamente dos or mas 32 minuut nos ta yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta consciente cu tur merdia bo tin varios opcion unda pa bo sigui bo noticianan di cerca. Di curason nos ta yama bo danki. Nos caba bo sa cu nos ta aprecia hopi cu tur merdia bo ta ey claba manera bolo preto na brui pa bo sigui Enfoke di cerca atrabes di bo guia atrabes di Canal 55 riba Dutch Caribbean TV riba Facebook of riba YouTube. E invitashon kordial ta pa maña mèrdia, den mesun ora, den mesun emisora. Pa trobe nos informá bo, den paso nos ta entretené bo un tiki tambe. Sòrg pa bo bo lunch mèrdia bai agradabel. Segun bo ta kome, bo ta mira, bo ta skucha, anto nos ta pasa dos ora great ku otro. Maña mèrdia nos tin un sita atraves di bo guia 88.9. Te mañan.